Dam maw? Zomi Innkuan USA pan vaihawmna tawh ZIUS Media tanute i hanciamna hih ZIUS Talk Show hong kipan zel ung ei. ZIUS Talk Show a ong in a kuamah peuh Zomi minam min le Zomi Innkuan USA min tawh ahi zongin ZIUS Talk Show min tawh dam maw ci-in ah khatvei hong muak kik ing ei. Tuni February kha 12 ni, Kawlgam a dingin ah Pyidaungsu ni ci ding hi a, Union Day. Ina ZIUS Talk Show a 25 veina hong kipan kik ung. Tuni Friday hi ina, a beisa hunin Saturday a kizang hi ina, ahi zongin Saturday pen tutung ina meeting tuamtuam kinei ciat ahih manin Friday ni ina hong hanciam hi ung cih a masa in hong gen nuam ing. Tuni a kong kithawipih lawm le gualte, ZIUS Talk Show sungah commentator ahih kei leh contributor ahih kei leh panelist dingin ah ZIUS ED Executive Director Pu Suanpi, ZIUS Board panin ah Vice Chairman le Youth Director ahi Pu Dong No le ZIUS Media tanupipa Pu Joseph Lian Bawi ko teng hong kithawi ung. Tulian laitakin hih panelist sungah a kihel ahi Pu Thomas, Pu Thomas Awn Sian Mung pen tu laitaka minthang COVID natna ngah citciat ahih manin ah amah hong kihel thei lo suak hi. Manlang takin cidamna a ngah nading a nungta Pasian tungah hih ZIUS Talk Show sung panin tangko in thu ka ngen uh hi. Amah bel tun a dam lam hita ahih manin i lungnuam tuam hi. Tua mah bangin US gam sunga om ZIUS board member te sung pan khat le nih in zong dam lohna kingah kiukiu a, ahi zongin tuni in ah a dam zaw lam vive hi ung cih tua hong theisak nuam ing. Tua mah bangin US gam sunga om Zomi laizom u le nau, nu le pa kuamah peuh sungah zong a kuamah peuh in cidam lungnuam takin zingvai hawm zo in natna a ngahte in zong damna a ngah ta dingin ah lamen in thu ka ngen uh hi. I theihsa mah bangin tu len laitaka langpul natna pen bei nai peuhmah lo ahih manin kim le pam ah kina mahmah lai-a, a kuamah peuh kidawmin thungetna tawh mai kipan khawmpih ding, thu i kingetsak dingin ah khatvei hong hanthawn pha kik nuam ing. A le tulian laitak mah in zong Kawlgam ah i theihsa mah bangin social media hi ta le news hi ta le i zaksa mah bangin Kawlgam ah democracy a dingin ah lungphona ci ding maw, gambup kitomna a kihanciam laitak hi a, hih ZIUS Talk Show 24na pen January kha 30 ni in kibawl a, tua ni in zong hih vai tawh kisai in ah holimna le ngaihsutna tuamtuam pulakna kinei in, kei bangin galkap mangpipa in gambup thuneihna la ngam sam ding ahi hiam, haksatna tampi om ding in la nuam hi le bel a lak theih nading lampi le dinmun tampi nei a zong olno takin la thei hi cih ngaihsun in, ahi hang hih thuneihna pen la ci ding maw, luah ci ding maw, Kawl tapau le aana teng ngam lo dingah ka ngaihsut leh a zing a thai mah zan khat thu in ah, gambup thuneihna ama khut sungah hong sutkhia uh ahih manin tulian laitakin thu lamdang tampi tak a piang hi in ZIUS Talk Show sungah i gen ding tampi tak hong om ding hi cih tua hong pulak nuam ing ei. In tulian laitak Kawlgam sunga om a diakin Zomi laizom u le nau, nu le pa a kuamah peuh hih galkap thuneihna nuai panin manlang takin suakta in democracy gam diktak tawh kivaipuakna gam a tun theih nadingin gamdang a om ZIUS Media kipan a kuamah peuh in thu ngetsak uh hi cih ZIUS Talk Show tung panin ah hong tangko nuam ing. Tua khit ciang tulian laitakin bawlsiatna, haksatna, lungkim lohna, sinsona, thangpaihna a thuak mipi laizom u le nau kuamah peuh zong a nungta Pasian in hong ompih hen la, no i zingvai nitak vaihawmna khempeuh ah kimat kisat a kipan sisan naisan luannate tawh kipelh in zingvai cidam lungnuam takin a hawm zo dingin thu kong ngetsak uh hi. In khai le tuni ZIUS Talk Show 25 sungah i nei ngei mah bangin a masa in ah ZIUS kipawlna mabante pulakna le tangkona Executive Director Pu Suanpi tung panin ah ngai ni in ah, tua khit ciang tulian laitak ma hot pen ahi Kawlgam vai maw taw, Kawlgam politics ci ni in, Myanmar politics ahi kei leh hi Kawltapa le ana teng ahi zongin, coup d'etat ci ni maw, hi tua vai ahi zongin ah muhdan sandan a tuamtuam ei share theih tantan, ei holim theih tantan pulak ni in ah holimna nei ni. Tua khit ciang i hun i zek siam a leh US politics zong tawmkhat gen to lai ding hi hang cih tua teng a tom kim cingin ah hong gen masa ning ei. A zenzen in Kawlgam vai tawh kisai in ah ZIUS Talk Show hih hong en lian sung pan kuppih nop ahi zongin comments nop a om a leh live sungah hong comments le uh cin, ken hih panin ah hong pulaksak in ah tua tawh kisai no i ngaihsutna hong gen khia thei ding hi ing cih tua hong zasak nuam ing ei. Khai le ZIUS kipawlna maban tawh kisai in ah pulak ding omte, ZIUS media, ZIUS Talk Show hong en a kuamah peuhte a dingin ah theihhuai thute Executive Director Pu Suanpi in ah hun zangin ah hong pulak nadingin ah zahtakna tawh a sam hi ning ei. Pu Suanpi, nang hun nong laksak o leh. Ei, lungdam ei le. En hun sia a kawmkal ci di a maw, nung February kha ni 1 ni panin ah i Kawlgam ahih kei leh Zomite a tamzaw omna gamah hun hoih lo tampi hong om takteh i lungkham mate. Tua ciangin ah tua kawmkal ah i COVID-19 a bei nai loh tawh natna tawh, ahi COVID-19 natna bei nai loh kawmkal panin ah hih bangin ah gamvai hong buai tak ciang zong i lungkham kei, i mun a mual a omte khempeuh in a lungzinna tampi kinei ahi zongin ah Pasian in a nungta Pasian ci ni in, a nungta Pasian in Zomite hong kem in ah tuni dong hih bangin ah ZIUSA i mabante a sem thei, mai nawt thei dinga i om manin ah nakpi takin ah Topa Pasian tungah lungdam ko masa hang cih tua hong gen nuam ing. ZIUSA in i cihsa mah bangin ah i sepsate ahi zongin, nisim ah i septe ahi zongin ah tanute ci-in ah, executive officer ci-in ah kinei in ah, tuate in ah i nisim nasep, i nisim vai zaw deuh teng kivan in ah, a diakin ah genvai tawh kisai a bang ahi zongin ah nopna dahna hun ah sum le pai donna ahi zongin ah, sum le pai piakna ahi zongin ah, dahpihna pulakna ahi zongin ah, luangphamna piakna ahi zongin ah, na a kisam bangin ah nisim nuntakna sunga a kisam mate, i nisim vai, i zum vaite a kisem den hi cih tua hong pulak nuam in. A diakin ah tu laitakin ah i genvai sunga a kihel mite in ah genvai tawh kisai don kik kinei in ah, tua pen i omna ZIUSA huam sunga om, ahih kei leh US gam sunga om Zomite in i omna munmun, i kipawlna munmun panin ah don kikna sum hong kidong ding ahih manin ah, a manlang in ah ei mun le mual ciat a om genvai tanute kiangah thu zasak in ahi zongin ah, sum pia in ahi zongin ah, mai pan khop tek ding cih hong gen nuam ing. Genvai pen life insurance zong hi lo in ah, ahi zongin ah Zomite i khat le khat i Zo ngeina bulphuh a luang kiphamna dinga kibawl ahih manin ah, business a run zong hi lo, sum metna dinga kibawl zong hi lo in ah, tua ciangin ah membership a lutte in zong benefit i cih hangin ah life insurance dan a ei met nading bek lametna tawh kilut hi lo in, i mite cimawh dong tuak a om hun in ah i huh theih nading cih lametna tawh kilut ahih manin ah, Zomi Innkuan USA huam sunga om Zomi khempeuh in zong tua bang lungsim tawh i genvai sungah i kihel tek ding, tha i kipiak tek ding le nopna ahi zongin ah, a diakin ah tu genvai tawh kisai in dahna lam ahih manin dahna ah luang kiphamna, kigalna i neih tek ding cih tua hong hanthawn nuam ing. Tua banah i zumvaite ahi zongin, Tua ciangin ah media lamte ahi zongin, talk show lam ahi zongin, i sep i bawlnate ah nisimin ah haksatna ci dih a, ahih kei leh mun khat a om kihi lo ahih manin ah i sep i bawlna khempeuh ei deih danin ah a lem lianlian lo hangin ah online pan ahi zongin, a gal pan ahi zongin ah kithuza in ah i vai khempeuh tuni ciang dong, ZIUSA i mabante tuni ciang dong kisem hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah ZIUSA i maban khat zong ahi in ah, ahih kei leh ZIUSA i tawh a kisai kha veve hi. A diakin tutung i Kawlgam vai tawh kisai zong ZIUSA zong lunghimawhna nakpi kinei. Tua ciangin ah ZIUSA in hih civil disobedient movement ci-in ah CDM maw, a lamtom in ah CDM movement pen ZIUSA in zong ei hih theih zah in ah tha kipia, kipanpih, bangci dia kitawsawn, bang hang hiam cih leh a mite a pum tawsawn hi lo zaw in ah a cause ci dia, a pianna a hang pen ZIUSA i ngaihsut dan le muh dan san dan hi lo ahih manin ah tua tawh kisai in ah hoih kisa lo a, hih movement tua CDM movement pen hoih kisa ahih manin ah kipanpih in ah tha kipia hi cih zong hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh nungkal in ah ZIUSA i Congress ah tua tawh kisai tutkhopna, kikupna kinei in ah, a thu in ah i panpih theih zah ahi zongin ah, i thukim zah ahi zongin ah, i hih theih zahzah in ah, a thu le la ahi zongin ah, ei hih theihna lam a panpih ding cih zong kigen ahih manin ah ZIUSA in ah Kawlgam sunga om, Kawlgam kikhel nading galkapte in ahi zongin ah maw, Kawlgam tawh kisai in ah a thuman lo a gamtatnate uh pen Zomi Innkuan USA in kideih lo ahih manin ah CDM movement pen kithukimpih hi cih tua zong a pulak nuam hi hang cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah ZIUSA i mailam kalsuan nading zong a diakin ah tun a sawt lo in ah Zomi Nam Ni hong tung dingin ah tua tawh kisai in zong a munmun a om, a mualmual a om Zomi khempeuh in ah i minam ni mate, i minam ni i cih tak ciangin ah minam khat i hih manin ah ni kinei in ah lam khat panin ci lehang minam khat i hihna i identity khat a hong lak minam ni tawh kisai in ah mun le mual tuamtuam a om Zomi khempeuh in ah cidam lungnuam takin ah i neih i khop i zat khop tek ding cih tua hong puak nuam ing. In tua banah i minam ni i cih pen minam khat a i din takteh a kisam ahih mah bangin ah i minam ni i kepcingna pen i minam hihna kepcingna hi cih zong hong gen nuam ing. In tua ahih manin ah i Zomi Innkuan USA in ah mailamah i minam le i gam a dingin ah bangci dia a sem a bawlte tawh khut kilen in mataw i pankhop ding cih pen i lunggulhna hi den hi. Tua ciangin ah i khatvei hong gen kik leng Zomi Innkuan USA pen i theihsa bangin ah community kipawlna, community ahih kei leh CSO kipawlna hi in ah i minam le i gamvai bup ah tawh a kisai thute ah pen i pan theih zah a kipang hi cih tua hong gen nuam ing. In tutunga zong i Zomi Innkuan USA in Kawlgam sunga om buaina tuamtuam a tuakte ahi zongin ah i huh theih zah a huh ding zong ngaihsutna gelna zong a sawt lo in ah om ding cih i lamen hi. Tua ahih manin ah mailamah ci ni, i Zomi bup vai maw, i bangci dia political motive tawh mi khat le nih a support hi lo in ah i minam bup tawh kisai vaite ah pen Zomi Innkuan i nasep ding le silbawl ding pen Zomi Innkuan lutang hi cih zong Zomi Innkuan i pom dan san dan hi cih tua zong khatvei hong pulak kik nuam ing. In ah mailamah zong i Zomi vai ah ahi zongin ah i minam vai ah ahi zongin ah i gambup vai ah ahi zongin ah Zomi Innkuan tawh kisai in ah mi khempeuh in ah khut kilen ah i pankhop tek ding. Bang hang hiam cih leh i kipawlna pen eimah takin i phungvuh a eimah takin i pankhop ding cih thupi ahih manin ah i minam vai ah minam it, minam vei ahih kei leh gam le nam a it a veite in ah Zomi kipawlnate tawh khut kilen khawm a na i sep khop theih ding cih tua zong a thu kisam khat hi gige ahih manin ah, tangtat lo in ah gentehna in ah, a sial tal ahi zongin ah, a hatte khat ahi zongin ah, a tangtat ngal khat ahi zongin ah, tangtat lo in ah, a hon mah in ah Zomi min pua a kipawlnate tawh khut kilen a na i sep khop theih ding cih zong hanthotna tomno khat cih leh, i tu EO tawh kisai in ah, ZIUSA EO tawh kisai in ah nisim mabante pulakna tua ciang ci ni. Lungdam ei le moderator pu. Ei, lungdam ei Pu Suanpi. Cing ei, Zomi Innkuan USA pen nungta Pasian in hong panpih bek tham loin US gam sunga om Zomi, Zomi Innkuan kipawlna 46 bang a pangkhawm ahih manin ah tuni ciang dong zingvai nitak vaite Covid kawmkal ah ahi zongin i gam le i minam a ding i lungngaihna tawh i lungkham sinkham hun laitak mah in zong mabante kikalsuan thei ahih manin nakpi takin lungdam huai hi cih ken hong gen beh pang nuam ing ei. Na banah i theihsa mah bangin Kawlgam thu mah kilunglut pen ahih ciang hiah comments kong et a le pawlkhat in zong tampi tak hong comments khin ta uh cin lungdam peuhmah in ah, en Zomi Innkuan USA in den a ED pu cih takin ah Kawlgam a gambup nasepna kalsuan luhengnate kithukimpih in a diakin Zogam le Zomi ahih kei leh i mipih sapih i minam buppi a kalsuannate zong ei hih theihna panin ah kipanpih hi cih thu om hi. A langkhat ah pawlkhat in zong hong dong thei in ah, tua ahih leh ZIUS i stand ahi zongin a sandan ahi zongin statement hawmkhia lo na uh hiam ci-in ah dotna om a, hih thu tawh kisai-in Zomi Innkuan USA pen minam kipawlna hi in ah, khatna ah minam kipawlna hi in, nihna ah khua le tui kipawlna, tangpi kipawlna hi a, thumna ah US gam thukhun nuai-a a kiciamteh ahih kei leh registration a nei, hih lama IRS te code hi leh 501(c)(3) a nei hi in ah, tua khit ciang UN i COSO nuai-a zong consultative status nei, hih ci banga a ding limliam khat ahih manin lai khat tawh, thu le la tawh pulak ding, statement bawl ding cih pen a thu a butna ding le a thuklutna ding tawh kituakin zum lam ahi zongin, thukhun lam ahi zongin nawngkaina a om ding, tua kikhin khai in ah bangbang hi leh thungetna tawh ahi zongin ei panpih theihna munmun pan panpih ni in, lai pai tawh, zum lai tawh ahi ding pen tu tungin ah tawm khat pilvang takin kalsuan ni ci-in ah tua tawh kikalsuan hi ci hong theisak nuam ing. En hih Kawlgam ah galkap kumpi in gambup thuneihna a luahna ahih kei leh a suhna tawh kisai-in mipi galkai Zomite a vekpi mah in ah zong kilungkim het lo hi cih pen tam gen kul lo hi. Tuni a kei omna ahi Tulsa khuapi, US gam sunga om Zomite i khuapi ah zong hong lungphona kinei ah nung tua Friday lo tuma kal khat lai in ah Tulsa khuapi a om makai pawlkhat ci ni in ah, ahih kei leh amau bel makai hi kei ung, ahi zongin lungkim lo ka hih manun galkap in ah hih bang thuneihna thuman sa lo, dik sa lo ka hih manun tangko ding, pulak ding cih lunggulhna tawh a hanciam hi ung in, tua ka hanciamna uh pen khat bek hi lo, innkuan khat bek hi lo, lawm le gual pawlkhat bek hi lo, khuapih tuipihte, minam dangte in zong thukimpih in ah a pangkhawm in ah lungphona a nei hi ung ci-in ah lawhcing mahmah uh hi ci ni. En amau i ngimna ahi hih Tulsa ahih kei leh Oklahoma a tung Kawlgam pana a pemta Kawlgam mi peuhmah in minam deidanna om lo, bangmah kideidan lo, upna biakna kideidan lo in galkap kumpi kideih lo hi ci-in lungphona le hih a diakin Tulsa khuapih tuipih ci ni in, mikang mivom ahi zongin tuate tung le kumpi thuneite tungah hong theihpih nading uh, media TV te in hong theihpih nading un ah a hanciam hi ung ci-in ah thosa bang ah zong mi tampi tak pai in ah social media i mu hi. Tua tawh kisai in ah pawlkhat in bang hangin Zomi Innkuan USA makaite, ZIOK, Zomi Innkuan Oklahoma kipawlna makaite in ah hih bang lungphona hong makai lo hiam ci-in ah, thu in ah hih ci bang lungphona ah a makai ding, ahih kei leh a tanu ding, madawk ding om ahih manin ah ZIUSA ahi zongin, ZIOK ahi zongin, va kitulmawh masa lo in ah kipanpih in a makaite mah zong tua sungah nakpi takin kiding khawm hi cih pen media tungah i mu thei hi. En tua mah bangin Zomi Innkuan USA ngimna a taktakin ah gambup a ding cih sangin ah i ngimna bulpi thum om a, tua sungah dena i dipung gen mah bangin i minam buppi tawh kisai thu, ahih kei leh i minam vaite ah madawkin mapang ding, ahih kei leh mapang khawm theih nadingin a kiphut ahi hi cih a om mah bangin, hih Kawlgam ah galkap kumpi in thuneihna a luahna zenzen pen a minam vai ciang bek, Kawl Zomite minam vai ciang bek hi peuhmah loin gambup vai, minam kim vai ahih manin ei capacity sangin a sangzaw ahih ciang amah tawh a kilawm a kituakte i hong makaihna pen ahi thei bangin kipanpih ding hi cih pen ngaihsutna kinei zaw hi. I theihsa mah bangin Zomi Innkuan USA pen khua le tui kipawlna, minam kipawlna ahih mah bangin gam ahih kei leh minam vai, nationalist ahih kei leh tainda, amyotha le deihtakin ah madawk ding ci-in ah vaihawmna le hanciamna kinei a. Hih ci bang gambup naingan, naingan ye ci ni in ah, naingan a ye, tua munte ah i minam vai tawh a kisai panpih theih ding dinmun amah le ahi thei zan panpih in madawkin ma kipang lo hi cih pen a beisa i tangthu sungah omsa ahih manin hihte kipawlna dinmun a kuamah pen i telsiam nadingin khatvei hong gen pha hi ning. A leh, hih vai tawh kisai in ah i Kawlgam a galkap kumpite in, galkap kumpi ka cih ciangin pawlkhatte in zong zadah thei in cin, hih ana teng, ahih kei leh military coup, ahih kei leh hih coup d'etat a om ma in ah galkapte pen one country, two government i cih mah bangin kumpi khat mah in ah Parliament sungah zong 25% a nei, government ministry sungah zong ministry lian mahmah li bang a nei ahih manin kumpi nih a rankhawm khat in tua pen a civilian government teng a luah ahih manin galkap kumpi a ci phot ka hi hi. Hih thuneihna a luahna tawh kisai lungkim lohna pen a ciang a ciangah kinei takin tua a masa in ah Zomi Innkuan USA hi loin i Zomi nam bup a dingin bangci ngaihsutna nei hiam cih ka pulak ma in ah khangno lam panin ah bangci response ahih kei leh bangci ngaihsutna kinei hiam cih maw. In Zomi Innkuan USA i Youth Development Director Pu Dong No hong kihel thei ahih ciang amah i muhna le amah tuahkhakna le Youth Development Program sunga khangnote i sandan za masa ngai masa ni in aman hun hong zeng nadingin amah zahtakna tawh sam masa ing ei. Pu Dong No, nang hun hong zang thei ding hia? Ai ve, lungdam ei, moderator pu. In Zomi Innkuan sungah committee, department tuamtuam om in, tua lakah youth development bang bel tua in hong direct a hong na hong kaisak pen hi ding maw. In bang hang hiam cih leh ko ka team pi sung uah, ko volunteer sung uah ci-in ah US a mun tuamtuam pan a om mah pen Kawlgam pan zong khat kihel in ah, Yangon pan, Kawlpi pan, Tedim pan maw. In lawmte khat le nih zong, tuni no Kawlgam lam om zuan hi uh ciang no facts maw, no i muhna a thupi zaw tam nong share nuam hiam ka cih leh, a kilawm lai phot nung hong ci min tua mah zong kei zong hoih sa zaw maw, safety amau Kawlgam om lai ahih ciang maw. In a hiang, tua ni ci mai ni February ni 1 ni hi ci ing maw, in ko tua weekend Kawlgam ah February ni 1 ni zingsang kim in tua ciang ko tua weekend hi tak ah, January 29, 30, 31 pen ko meeting li bang nei, a kikal zong nasep nei. Kawlgam lam ah ka team member te zong a kihel hi in. Ka nasep uh kipiatpian pai a maw, ka nasep uh na hong kai buak pa khatna ah, tua khit ciang, ka training uh zong Kawlgam pan a training hong kawm in Yangon pan Kawlpi pan zong hi na. A Sani ni le Sunday ni bang zong US lam pan a Sani le Sunday maw. Kawlgam ah Sunday zingsang le Monday zingsang. Hong lemtang nawn lo, internet lem lo ahih ciang a. In tua pen ko kiang ko sungah thupiang ci. Ko bang direct a ong affect pen maw, ei US sungah kipawlna, ei US le US sungah ei nasepna te ah ko Kawlgam lama team member te tawh kilim thuam mahmah kai ciang ua. In a yang thuhoih khat, thusia laka thuhoih khat ci in, tua ni pen ko Sunday nitak in Kawlgam ah zingtung a piang maw, a thupiang hi na. Na khat, ko kiangah ko Sunday nitak Kawlgam hun nai 7 nai 8, ko US hun nai 7 nai 8 kim pawl a meeting nih hong nei maw, nih ci ni na, kibang lo ni, khat pen training in, khat pen research in. In ka training man kim nai 10 kim ciang ko tawm tul lai in Kawlgam a te bang ci a maw, Kawlgam a ka team member te bang ci am ci. Ka na khat uh la a internet ong kia zel, ong kah zel in a sawtna ciang ong kia suak in, a yang ong ngah kik zel in ci dan in tua zan bang, Sunday zan ci ni na Kawlgam a Monday zing bang. In Kawlgam thu bang na kikim, na kilim kum mahmah maw, Yangon pana te muhna, tua ciang Kawlpi Tedim pana te muhna maw. In mi khempeuh in nuamsa lo ci ni na, mi khempeuh in dah maw, kilunglau tek ci ni na, Kawlgam ong la kik va dai ciang. In thuhoih ci ding maw, thusia laka thuhoih khat bang bel ko US a naupangte bangin high school, college hong hi na, US pana khang tam pian in Kawlgam thu pen tel mel lo e maw, in deih za nidang in. In a kin lo ci bel kin a kin in minam thu hong ko sung a pa ten kin mah men. A yang tua in kin sak za tham maw, in kin sak za tham ci ni na, a lawmte mahmah zong, in than hua piat ciang mahmah zong a lungdam mam lo mahmah maw, in a, in ka meeting khawng ua ong kipai thei lo ciang maw. In Kawlgam thu mong kilim kup ke in nitak nai 10 kim a man ding pen Central Time maw. Zan 11, 12 ciang meng kikum. In tua ciang nai 1 ciang meng kikum, nai 1 ciang a i board chairman le board pite khat le nih bang zong naupangte na muhna za nuam cin ko sam mong in a tawp ding lo ding a kikum thei in a. In hi US a khangno a phadiak a youth development ong pa ten maw, minam i tuam mahmah ci ong gen thei in maw, Kawlgam thu zong vei tuam mahmah. Kawlgam a parliament le US Congress pen i law making body hi lam ci khong zong, US a pen law making body pen Congress in. Kawlgam a parliament i ciang hi ta US a khang ten tel pahpah lo e maw. Kawlgam a parliament pen US a Congress hi ci khong maw. In ki explain phapha ung in a. In Kawlgam galkap ten US pen Kawlgam galkap ten Congress bup, Supreme Court bup maw. I White House bup a teng tawh kibang hi, a khup maw. A la khiziau tawh kibang hi. I ci ciang US a te ban na sa mahmah maw, US a khang ten tel thei lian uh e maw. In tua pen ko hi muhna ci ni na, lawmte naupangte bang ci ni na, numeite phadiak bang kap, a kap kap tawh, a kap dekdek tawh maw, a kah pau tawh om kei ung in a, ko lam pan hi US a omte tawh le i Kawlgam lam a ten khansa mahmah maw, i ong lungnatpih mahmah ci tua mipi ong ente tawh ong gen ung maw. In tua pen khat ci ni na, hi a khangnote khansa dan. Tua hi ciang group kha zong ko bel kiza toto ung in a. Mailam ciang zong a lem a safe a le zong Kawlgam lam pan a omte bang zong ong pai ngam uh le maw, ong pai le zong amau Tedim pan a muhna, Kawlpi pan a muhna te ong gen le zong ki gal gen sang zong kicing zong din tua pen mailam ciang din koih ni na. In tua khit ciang thupi mahmah, kei bang kei muhna pak ong gen leng khangnote lam pan ci ni na. Hi pen ko sung ong pa lote zong Tulsa khong a mun tuamtuam a khangno hon khat in zong sanda pia maw, sanda pia cin protest ci ding maw, ke rally ci ding maw, ke campaign ci dan maw, in a US te tung a thungetna a tuamtuam a nei in tua pen ei US a Zomite a ding zong khanlawh mahmah na khat hi maw, tua pen ei hih theih zah hi. Online khong pan bel Tulsa khong a protest neite a nui khong ci khong a kiza in bangmah hi ta leh, khuavot mahmah kawm ah ong protest ong neihsak uh in ong concern uh ahih ciang, kei bang Kawlgam a om Zomite leng lungdam ding hi lo hiam cihna ciang khat zong kei bang kei muhna nei maw, kei bang deihzan pai man kei zong in a. Tua pen kei muh dan ci ni in a. Tua khit ciang in a tawmcik le khangnote vai kong gen kawm in a, tua hi Kawlgam vai a facts le a piang dan liante bel kei sang a thei zaw tampi om in cin. A hiang ka muhna tawmcik ong pia ding hi leng, analyze ong pia ding hi leng maw. In US bang a zong i mite pawlkhat i muh dan pen Kawlgam ah coup vai a omna pen Trump a kah loh hang a ci khong zong om maw. In hi mai thei hi lo thei, kithei lo in a. A hiang a thupi mahmah khat a Kawlgam ah democracy hi dan a galkap in ong teng theihna pen i Kawlgam ah democracy hoih nai lo, rule of law hoih nai lo. Tua hi pen mai, ei sung teng check and balance om thei lo maw. Department pi khat in department dang khat teng ziau thei. Ahih kei leh department neu khat, galkap bang hi leh department neu khat ding ahi ve. In president nuai a department neu khat ding in tua in a ut tengteng to thei ziau maw. I power pen thau pan kil lai ci hi na. Ei i kiciat lohna hi pen ci leng, man pen sang kei bang maw, in gamdang i ong influence am level, Sente le Russia te hong hi pi pen la lin cin maw. In tua khat. Tua ciang Kawlgam ka muhna, Kawlgam Zomite zong hin US a Zomi zong ka muh mahmah khat pen bang hiam cih leh, democracy i gen ciang, democracy, Benjamin Franklin a, amau US i basic law constitution by convention a man ciang nupi khat in dong in a, ka Facebook zong kuen tua pen bang hiam cih leh, siapa aw maw, siapa doctor pa aw, nupi khat in dong maw, in a, no bang ngahpih maw, democracy maw, ahih kei leh republic ci na maw, republic maw, ahih kei leh monarchy a cih leh, Franklin a dawnna republic ngahpih ung ei, na kepsuak thei uh leh ci a maw. In democracy ngah ding pen haksa mahmah. In i kep ding, i khantohsak ding, i hinsuah ding pen haksa zaw lai. In mipi khempeuh i theihna kisam, hanciamna kisam maw. In Kawlgam bang tua tawh kisai a ka muh ciang bang hiam cih leh democracy pen kipum deih pian. A min ngaih kisa. In democracy pen na hoih mahmah hi khat, system hoih mahmah khat hi cih kithei. A yang mi tampi tak tawh zong kei kiho khin a, hi Kawlgam a sang naupangte tampi tak tawh, na sang naupangte tawh zong kiho khin ing a. Democracy pen kipum, a min bek kithei in a thu kithei lo maw, ki-practice thei lo, kikhansuah thei lo maw, in a kizang thei lo, a thi kithei lo ciang a democracy zong kizang thei lo. In Kawlgam zong mipil tampi om te hang, mi a tamzaw in tua kithei lo ahih ciang a democracy pen a fail in maw, kei muhna pak a. In mailam ciang zong ngah leng ka lung patau pen ngah kik leng zong hit kik pahpah mai thei ding. Mipi a tamzaw i ki-educate ma, mipi a tamzaw in democracy taktak i theih ma maw. In tua kei muhna tua democracy vai a. Tua khit ciangin a, i value vai maw, in a hi, bang a hi, gentehna bang hi leh, hi i bang a i deih taktak maw, in i democracy pen ei a deuh bang a, ahih kei leh, bang a i ngimna maw, in democracy pen zang leng zong i vote khong pen antang ip li nga khong tung kilei thei diam maw. In ahih kei leh antang ip 10 tung kilei thei diam. Ahih kei leh i hausa pa teng 30 teng 40 na kipia leh i khuabup in ahi lo pi khat i vote kha tam maw, i mailam ciang ka cihna maw, lesson pen i ngimna i kician i theih kei leh i democracy pen sum in hong lei ziau thei ding, sum in hong zo ziau ding, antang ip li nga in hong zo ziau thei ding, sum teng 30 teng 40 in hong zo ziau thei ding maw. In tua pen kei mailam a dia ka lung patau veve maw. In tua ban ei Zomi sung bang a zong tua mah maw, election khong zong a review kik hi leng development le nationalism a kei leh value gen mahmah maw. Hon khat in development, development lei hong kilamsak nak leh khua tua hong kipiak nak leh tua party te vote pah ding hi lo hiam maw. In mailam ciang galkap kumpi in i sum teng 10 tang pua leh democracy ci veve lai tam, ahih kei leh galkap i huh bang tam maw. I value pen sum tawh tan phuat phiat ding hi leh bangzah a man tam, ahih kei leh a kiphiat thei kei tam maw. Tua in mailam a i khantohna hong gen mahmah in om mai maw. In a ei democracy ci bang hiam, bangzah ciang dinpih ding hiam, i value i ngimnate bangzah ciang dinpih ding hiam maw. Tua i dinpihna a hat mahmah le a kiciat sitset le kikhangto in om mai maw. In tua i hat zawh kei leh mailam ciang zong kici toto thei lai mah in teh. Tua tong gen pang ngei, moderator pu lungdam ei, na kisap bel kikup bel ni. Lungdam ei Pu Dom Lo. Za lo pei. Tua Kawlgam vai mah gen lai ni na. Dena, Pu Dom Lo gen ni mah, ahih kei leh galkap kumpi in thuneihna a luah ni, a suh ni, a zan, Pu Dom Lo mah in a, i khangnote om thei kei uh in a, na sa mahmah uh ahih manin a, ci-in zan kim zan khang in a, hong hopih in a, thapiakna ahih kei leh kei muhna nong pulak theih nading ci-in zan 12, hih lam a dingin zan 12 bang hi ta in, Kawlgam a dingin ana a teng zawh zingsang sun lam hi ta in cin. En kei zong kei muhna tua ni tua kha lian dinmun lian in a ka muhna teng zong gen thei mah ing. En i theihsa mah bangin, comment sungah zong ZIUS in hih Kawlgam vai tawh kisai bangci mu hiam, ahih kei leh hih moderator ahi zongin hih sungah talk show te in amau mimal ngaihsutna bang hiam cih zong hong dong zong om. Tua khit ciang zong, a thei nuam zong om. A masa in a ZIUS in dena ka gensa mah bangin a, a thu in a hih Kawlgam a democracy ngah nading le galkap kumpi hepkhiat nading in a thu in tha kipia in pan theihna mun panin a kipang hi cih tua khat beng gen beh ning. Tua khit ciang kei i kihelkhakna ahi Leitung bup Zomi Innkuan Kipawlna LZI in zong emergency meeting kinei in ah, hih Kawlgam a galkap kumpi in thuneihna a luahna tawh kisai in ah, leitung bup Zomi Innkuan Kipawlna ahi gam 14 pana Zomi Innkuan Kipawlna 60te tanga ding i hih manin, bang hiam i dinmun pulak theihna le tulian laitakin i pan theih nading bang om hiam cih ngaihsutna kinei in, bangbang hileh tulian laitaka a minthang ci ni in, khatna ah hong dawng masa bel CDC, ahih kei leh CDM movement, civil disobedience ci ni in ah, civil disobedience campaign ahih kei leh movement a ci zong om in, tamzaw in ah CDM ci ngel uh in, tua ahi zongin, tua khit ciangin ah, tom gen mai ni in ah, kumin kunangte ahi zongin, sanaupang makaite ahi zongin, Kawlte pau le tapei, mate, tua lama makaite hanciamna tawh mipi tangpi in ah lungphona ahi zongin, tua khit ciangin ah a thumna ah, elected MP te sung pan NLD MP te in kamah ka thah leadership initiative la in ah, CRPH, Committee Representing Pyithu Hluttaw maw, People's Parliament dan hi in cin, tua ahi zongin, tua bang kalsuannate pen bel galkap kumpi kihepkhiat nading le democracy diktak ngah nadingin ah LZI kipawlna in tha kipia hi cih pen kithuminna le kithukimna kinei in, tua hun lian laitakin ah US Campaign for Burma te in ah hong zawn in ah, hih galkap kumpi hepkhiat nading ahi zongin, amau i thuneihna buluahna tawh kisai na lungkim uh hia, kei leh lungkim lohna pulak nadingah nong kihel zo uh diam ci-in ah hong zawn ahih manin, lawptak le lungkim takin kihel in, lungphona bek hi lo, tua khit ciangin ah, lungkim lohna pulakna bek hi lo, US President Joe Biden tungah letmat thu in ah lai kikhak khawm hi cih pen, LZI kipawlna tang ahi zongin, Zomi Innkuan USA kipawlna min tawh ahi zongin, hih a dangte thupi le thupi lo thu hi loin, ei omna gam ciat a kumpi thunei a sang pente tungah kipulak hamtang hi cih pen, ZIUSA talk show tung pana hong gen beh thei ding hi. En tua khit ciang i gensa mah bangin, kei mimal lianin dena ka gensa mah bangin talk show 24na sung pen January kha 30 ni hi in ah, Bogyoke Muji Min Aung Hlaing in bel hih aana teng ngam dingah bel kei mimal in a um pha lo hi. A yang zan khat thu in ah hong luah takpi, hong sutkhia takpi in ah zing ciangin ah, a zing thawh tak ciang zing thawh hong nuam het lo hi. Man gen mahmah ni ci leng kei mimal le kei generation a ding bang ci lehang, galkap kumpi in mipi ahi zongin tangte a bawlsiat a kipan thuneihna a luah ka tuah khak sunsun pen, a mimal in a naupang lai i manin i thei ban khol kei a, 1974-75 a U Thant a ye khen ci a kipan maw taw. En sanaupangte le mipi tampi tak a kaplupna uh a kipan. Tua khit ciang kei sangkah sungin ah 1988 sungin ah, kei mai tektek mah zong thautang a ging le mai a zong mi a puk tektek Yangon ah chet le lo laitakin a na tuak kha to. Tua khit ciang 2007 ah kei bang bel gamdang tung ta in ah Shwe Wa Yaung tawh lai ni ci ding maw. Tua mun a galkapte mah in mipi le phungzitte kap cih takah a kapna tun 2021 in khang khat sungah li vei i tuah khak pen bel na a sa lo bel om lo ding hi. A diakin tu lian laitakin media a minthang ahi, Z generation, Z generation mah ta, US pau le Z generation, Generation Z, Generation Z. En tuate a ding bangin bel a tuah cilna le amau expertise, amau i siamna hangin ah, a gamtat luhengna a kalsuan thei uh hang. Ei kei a kipan kei tungsiahte in ah hih bang galkap kumpi gilote i kheltatna le thuman lohna, diktat lohna le amau thuneihna a luanopnate a thuman lohna pen a kitel mahmah in kilungpho nuam mahmah. Tua hi theih nadingin keimah bang le ZIUSA talk show a hong en khempeuh in zong kap kei sut thei den kei cih Kawlte pau le a sinala a kei le yen te muh ahi kei le tua bang zia le tong pen a om himhim pen kining lo mahmah, kizadah lo mahmah, kisang thei nawn peuhmah lo hi cih pen tua pen kei mipi i lungsim ka muhna hi. Tua khatna. A nihna ah sang thei lo, tua bang ziauziau kalsuan luhengna sang thei lo bek hi lo in ah, sang thei lo bek hi loin hih bang a galkap kumpi pen manlang takin hemkhia a, a beisiang na zawh nading, a beisiang ka cih ciangin ah tu lian laitakah galkap uliante bek hi zenzen kei in ah, Man gen leng a kim a pam a sang a suai ci ni na. Hih zahta a lennopna a hang uh pen kei a kipan ei nautang a kuamah pen i theihsa hi. Galkap kumpi le galkap thunei khempeuh in hih zahta thu a neihnopna uh pen Kawlgam bup hauhna business khempeuh, sibuai khempeuh amau khut sungah a koih nuam ahih kei a langval bang a nei laitak uh hi. Tua a mansuah ding, tua a khahsuah ding a launapi pen hi ci mipil misiamten zong i theih, a theih uh hi in ah tua i zaksa hi. En tua ahih manin hih galkap kumpi bek hi lo, tua bang kim le pam le tua bang ngaihsutna tawh gambup uk dinga a hanciamte a kihepkhiat zawh nading cih pen tu lian laitak a tangpi in i lunggulhna thuneih bang nam nih, ngimna nam nih a nihna in ah ka thei hi. A thumna ah i theihsa mah bangin ah November kha ni 8 ni a democracy diktak siksanin kiteelna kibawl a, tua munah teelcing majority a ngah ahih kei leh landslide a zo NLD party pana MP te, NLD party mahmah in government a form thei ding lian ahih kei leh parliament session a tu ding lian kimlah a zingsanga hih ci banga thuneihna a buluah a sutkhia ahih manin in 2020 election kiteelpi pen a thusim lohna le a sukmitna ahih kei leh a suksiatna ahih kei leh a beisakna mahmah pen kilungkim lo hi cih pen thu thumna in ah ka koih hi. A thu lina ah tua munah kumpi le gam a dingin ah na sem ding, kumpi phut ding, parliament tu ding, i teel, tangpi tangtan a teel mipite in a teel MP te mah in gam le minam a ding hong sem ding cih kigingkholsa om kim lai. Ei mipite in zong i teel makaite mah in i gam hong makaih ding ci-a i ngak gige kim laitakin, en hih ci banga i ngimna le tangpi ngaihsutna le lametna le tangpi thukimna tawh kiteel pen hong lumletsak cih pen, tua pen lungkim lohna lianpi khat i lungsimah hong so lianpi khat mah hi ci a lina ah ka koih hi. In tua khit ciangin ah ngana tua MP te mahmah kipan ahih kei leh kumpi thunei ding, gam a dingin ah, khua le tui a dingin ah, minam a dingin ah sem ding a kithawi lian ahi teelcing MP te a kipan makai uliante in ah amau a sepnop a bawlnop, khua le tui a ding, gam le minam a ding a sepnop teng khunsa nei diudeu teng uh a beimang suak ding ahih manin tua dingin zong lungkim lohna, kim le pam ahi zongin, a mipi sapi ahi zongin, melthei tanau innkuanpi ahi zongin, party pite in zong kilungkim lo hi cih lungkim lohna nam nga bangin kigawm khawm in ah, en ko bang ci manin tawmkhat a kum tam zaw deuh ta dingin ah lungkim lohna bulpi taktak bel a cik a cikin galkapte in ah a ut hunhun in thuneihna luah thei ziauziau cih zia le tong ahih kei leh gincei muh ahih kei leh a sinala khat pen a beimang ding nihna, galkap a beimang ding le a kim a pam teng a beimang ding cih hi phadiak hi. Tua munah ka gen nop hih ci banga ka khual ahih kei leh ka gualh diudeuhna a hang pen ei mi sungah dena lawmdong no i cih mah bangin khangnote sungah zong a koi pen hiam i lungkim phat loh, i lungkim loh phat diak pen khatna a democracy taktak diktak om nawn lo ahih manin democracy reinstall ahih kei leh a democracy diktak tawh kalsuan theih nading, kivaipuak ding om theih nadingin tua mek mah a ngim i hiam? Ahih kei leh galkap kumpi ngiat huat cih takah hota a ning lo mahmah ta tua bek mah a taihkhia nuam i hiam? Ahih kei leh 2020 election result a tungtawn in ah galkapte mah tawh zong hoih takin ah amau 25% kihel in kumpi phut ding cih kim lai tua lungkim lo hiam, tua kumpi phut theih kik nadingin a hanciam nuam i hiam cihte pen ngaihsutna namkim le dinmun a kikim lo ahih kei leh dinmun kibang lo tampi om ding ahih manin ah mipi ahi zongin a yakin ei mi sungah khat le khat kitelsiam ding, sandan kibang peuhmah lo ding ahih manin en gentehna in ah minam vai a kin mahmahte in i minam a dingin ah gentehna in ah Zomi uh khawsoi a cite a dingin Zomi pen Kawlgam sungah Kayin, Mon cih bang, Kachin cihte bang, mataw, Bama cihte bangin Tainda kician khat hi cih ciang dinmun hong i kipsak zawh nading ahi zongin, a kiciapteh thuneihna ngah nading ahi zongin, tua khit ciang Zogam leitang ngah kik nading ahi zongin, tua khit ciang Zogam sungah thuneihna bukim omin self determination om theih nading ahi zongin, ei district ciang ahi lo, Zomi state a ci aw, Zomi self administered zone a ci aw, tua ciang ngah theih nading cih ngimna a neite in ah hih gentehna a nunung lama ngimna nih le thumnate sangin galkap kumpi hemkhia vet ding, galkap i zia le tong khempeuh hemkhia vet dingin constitution khempeuh zong puahpha ding, laih mang ding, 2008 constitution laih ding, 25% ci zong om nawn lo ding. In kumpi Khualtatpau le federal pyidaungsu mawte, tua pen amau NLD bangin bel democracy federal ci in ah, tamzaw in bel federal democracy a ci ki om zaw in, mualtung mite in tua ci bang ngimna le deihna, minam vai a siksan, minam vai a bang ci ding a priority a koihte in tua ngimna kinei ding hi. In 2020 election ah, bang ci ding a reinstall 2020 election parliament tut kik ding cih zong pen kin loh nading hi lo, democracy dan dik taka a tu kik ding kiam la tusak lo vai teh cih pen lungkim lo ding ahi hang, tampi takin tua sang in ah a sang zaw maw taw, i minam a ding ci a a lunggulh ten i sandan le i ngaihsutna kibang lo ding ahih manin, hih munah i ngimna le i dinmun kibang lote khat le khat kitelsiam a, tulian laitaka movement hih ngimna li le ngate a tangtun nadingin kal koici bangin kalsuan ding hiam cih pen kei bangin a vaihawm zo le a sem zo ding hi leng bel tua lamah mapang nuam ing. A mapang dinga ka ngaihsut ciang gentehna ah koici bangin tua mapang ngimna li le ngate a tangtun theih nadingin, khatna tun hiah galkap kumpi in thuneihna luah khinta, ana teng khinta ai ciang, hiah kipkhiat thei ding bang tha kisam pen hiam? Kei muhna lian ah CDC movement zong thupi peuhmah hi. In mipil misiamte, politician te, ei mi sunga political science a mipil misiamte hong gen ciang CDC movement, CDM movement tawh gam kilumlet zo tham hi cih pen amau i hong hilhna hi, social media tungah i mu thei hi. A lai gelhte uh zong follow le hang kithei hi. Tua mah bangin Generation Z, Generation Z te i kalsuan luhek zia pen tu khang hun a dingin gam khat bek hi lo, hih galkap kumpi bek lo, gam khat nangawn a lumlet le a bang ci ding a puah zo ding generation thak ahih manin, hihte movement pen watch out mate, limtakin en le hang, pilvai, siamvai, mazang mahmah ding uh hi cih tua khat. Tua khit ciangin ah, tuni kima hong minthang thak ahi cyber warfare mate, hih internet tungtawn ahih kei leh cyber tungtawn in ah khat le khat kigaldona pen tulian laitakin a suksa mahmah, a suk mahmah ding, a hot mahmah ding ahih manin, tuate siksanin hih movement pen hong lawhcing ding hi cih lametna a nei tampi tak om hi. Ka gen nop ah CDM, CDC a citen pen, Kawltapau le wunthante in ah kumpi nasemte na hong sem nawn lo ding, hong sem nawn lo manin kumpi i yandaya ahi mate, kumpi i system khempeuh hong function lo dingin gamdang mun tampi ah tua kumpi i system a function lo takte a uk kumpite tang thei nawn lo ahih manin kihemkhia uh hi, ahi zongin, a kel kiman uh hi, ahi zongin cih tua theory a model khat om mah hi. Tua khit ciangin ah, kumen kunangte makaihna cinin ama min bek hong lo phan ning e, makai tampi tak tuma ni nih ni thum sungin ah hong genkhia uh in, hong pulakkhia uh in. A genna uh ah a masa lamin ah Generation Z te i makaihna tawh hi, nei hang a nunung lamah tu ni nih ni thum sungin ah bangbang hi leh tapeih committee mate, hih lungphona khat pen, Central Committee khat tawh makaih a, i makaih kalsuan luhek zia ding, tangpi tangta i kalsuan luhek zia ding mun khat panin ah vai i hawm khop kei a le cin, committee li le nga pen kipawl theihsa ci ni. In tua mipi movement, mipi movement nih. A thumna dingin ah ka gen ahi, an elected MP te in ah legitimately, officially, tayawin takin ah ko kumpi hi zong hi, galkap kumpi pen bel tapong hi, ahih kei leh illegal hi, mate thuman lo hi. Tu le tu in thau tawi uh ahih manin ko a tang thei le uh ci a, gamdang le UN a kipan international body tuamtuam ah pulak thei ding bek tham lo, amau bek illegitimate government hi ung ci. Tua kalsuan theihna dingin CRPF kalsuan. Hih teng ka et le legitimate government leadership lai in ah manlang takin mipi le sinin tha pia hi leh, tua hi leh a lawhcing zaw tam cih pen kei ngaihsutna, kei theihtan tak ka ngaihsutna hi cih. Ngaihsutna kibang lo zong om kha thei in teh, a hang pen hih bangin mipi hong gamta kei ding in ah, kumpi khempeuh zong ahih kei leh government system mah ing. Tua mun a mu bang khempeuh zong zahtak huai sa ing. ka lunghimawh a, ei kiangah i galkapte pen bang movement ahi a, CDM movement hong hat mahmah ciang amau i hih theih pen bel aw khial ung ei, hong awn nung ei a ci dingte i het lo a tangthu i het ciangin ah a diakin a min sian lo le hang ei mualtung mite i thei hi. A khang a kumzal lo min ah a sa ding le a thuneihna a kip nadinga a sih donga a mi a that ngamte uh ahih manin hih mipi movement le CDM movement pen a kui hong tungin hong hat mahmah khit ciang a tutna panin kihenkhia ziau mah a thang ngat khat pen a huai mahmah ding hi. Tua ahih manin Sia David Lah Pau le bangbang hi le ei thu um mite in ah hih Kawlgam ah kilemna ahih kei leh thumanna le diktatna in a gualzawh nading i omna mun panin thu deihtakin ngetpih in tua mun ah hih i lung i ngimna li le ngate tangtun theih nading a mapang ahi legitimate way tawh ahih kei leh legitimacy pana hih CRPH tawh mapanna, tua khit ciang CDM mapanna, tangpi mapannate a lawhcin nadingin i omna ciat ah thu ngetsak ding hi hang cih pen bel kei mimal i sandan hi. A mun a mual a omte in zong kipiakkhiatna, luangkham ngama gamtat zawhna ahih kei leh i hun piakkhia zo a tua i movement pen tha i piak zawh leh zong thupi sa mahmah ing, zong zahtak huai sa mahmah ing. Hih ci banga kalsuan luhek zote zong no a dingin tangthu hi, gam le minam a ding na itna uh zong hi. En hihte pen ang lawhcing dingin a mawkna ang suak lo ding hi cih thang pen nuam ing. En thu khat ah a lawhcin theih nading a kui a tung ciangin ah hihte direct a kisuankhiat theih lian nadingin ah kei bangin bel NLD ahi zongin elected MP te in amau i legitimacy pen kiptak ho takin ah hangsan takin mipi mai-ah luangkham liang man kimat le kisat cih khawng mipi zong a kiman kisa ta hi manin ah tua lau dingin tuat lo in ah hangsan takin mangpan ding uh bel tua khat thungetsak kawmin ah lunggulh ing cih kei sandan teng pulak ning in ah sandan a kibat kei le kitelsiam ni cih tua hong gen beh nuam ing ei. Hih tawh kisai ZIUS pana political science lam ah zong ka muan khat uh hi, Pu Suanpi in zong ama muhna tampi tak om in cin. En Pu Suanpi in ah hun hong zek nadingin ah zahtakna tawh hong cial ing ei, nang muhna hong gen dih o. Tuni ka internet line hong hat lo ahih manin ah kuamah in hong telsiam nadingin ah hong thum ing ei. Ei, lungdam ei le. Kawlgam tawh kisai a expert tampi om maw. In tua ciangin ah social media hat mahmah hi manin ah social media hi zongin ah news khawng a sim zote in update zong za kha za tham ni hangin ah. Ahi zongin ah i theih dingah ZIUSA talk show pen i mimal i opinion i cih ciangin a man ding, man lo ding cih hi khin thei lo maw. In tua ciangah kikup theih, gen theih zong i opinion ahih manin a khat le khat zong a kibang lo thei. A tomin ci lehang, lam khat panin ci lehang, thuman thutak cih a kikhungsa a om biakna nangawn pen i sandan kibang lo a, kikel ki, ahih kei leh kikhenkham ahih takteh i opinion khawng ahi zongin ah a thupiang tunga i gendan, i muhdan khawng pen thuman thutak tua ci hi ci-a a kilakkhol principle a omsa hi lo ahih manin ah thu a kibat loh ding cih bel i theihsa te hi la, a za a ngaite in zong a tua mah bildawh a i ngaih ding thupi ding hi cih tua khat thei, gen nuam hang. In Kawlgam tawh kisai bel amau galkapten a tengna a hang zong amau le amau a kidiktansak uh ci dih a, justification a bawlbawl uh, lam khat pan ci lehang diktansakna a kineinei khin uh hi. Ahi zongin tua pen mipi in a san zawh loh man a hih ciang a tung hi ngel in, a man cih zong hi tuan lo mate. In cihnopna mipi lungkim lo. In tua mipi lakah mi khempeuh lungkim lo. i tangthu sungah sangak tunga a heh lo kua om ding hiam cih ahi ve, tu laitak i Kawlgam dinmun pen. In a party ahi zongin ah, a minam ahi zongin ah, a minam lo ahi zongin ah, galkapte lo buang ci phial ni, galkapte sungah zong om kha in cin, palikte sungah zong om kha in cin, ahi zongin a tamzaw a be pen bel a lungkim om lo. Gentehna nang Zomi na hih man, ahih kei leh nang Mon na hih man, Dekte na hih man, Kachinte na hih man, Kawlte na hih man lungkim ding cih zong om lo. Tua mah banga gentehna na Naga party ahih mana lungkim ding cih om lo. Minam khat party ahih mana deih ding, galkapte gamtatna deih ding cih limlim zong i lungsim ah i koih loh ding thupi maw. Bang hang hiam cih leh a tua deih loh manna mi khempeuh hih ciang nasep, a beisa nasep khempeuh a kisem vive ahih manin ah, galkapte tungah, sangak tungah a lungkim om lo ding hi cih tua khat kei bangin ah kei muhna hi. In, ahi zongin ah tua i lungkim loh dana i do kikna a hang pen bel hong kibang lo kha thei maw. In pawlkhat in ah mimal benefit ahih kei leh mimal interest, gentehna na hih banga gam a buai takte pen bang piang thei hiam cih leh, benefit seeker ci dih a, met nading a zong mite pen in thuklut baih thei mahmah. In zong mun khawng zong ahih kei leh metna zong ngah baih thei mahmah. In tua ahih manin ah hih tengah i do kikna pen, a lungkim lo tektek lakah i do kikna pen khat le khat kibang lo mai thei. Gentehna na i cihsa mah bangin den in ah Kawlgam bup system ahih kei leh sanit, Kawlpau kawm le hang sanit kibup khel vet ding a do, tua a deih a, a do zong om ding. Tua ahih kei leh tua sanga ahi lo deuh gentehna na 1990 kuma Bu Saw Maung in ana teng lai-a zuikauh puai a kipsak kik nadinga gam, party tampi in tua taihpuai a uen ci dia, ahih kei leh gal a do mah banga nung deuh a kitelna tungtawna a ngahte a kipsak kik nadinga a do zong om ding. Tua banah mimal ahih kei leh mi khat le nih ahih kei leh li le nga peuh i met nading, met theih nading ahih mana a do zong om kha mai thei ding. I do dan khat bel hong kibang lo mai thei. Ahi zongin ah i lungkim thu a pen a do khempeuh pen a lungkim lo dan hi ve. In tua i cianga hih a za e bang ci dia tu tunga galkapte i lungtunga a lungkim lo khempeuh zong i dona a hang kibang khol lo ahih manin ah i do dan pen ahi zongin ah i kido, i dopihte pen zong i pil, i etteh siam ding, i pilvang siam ding zong hong thupi veve kha ding hi cih zong bang hang hiam cih leh aw tua ding i sak takin cih zong hong om thei mate. Aw tua lai-in ah guahzu daikai nisa haksatna kawmkal ah i kithuahpih, i khut kiletpih, i panpih ten hih bang hun takteh tua ci cin a tua ding ka sak takin cih khawnga i kikhonung sik kik loh ding cih tua khat a masa in ah, thu masa in ah a gen nuam hi hang cih tua hong gen nuam ing. In tu tung tawh kisai pen galkapte a dingin bel i cihsa mah bangin ah galkapte lam panin zong amau ana a teng ding ci dia Kawlpau in kawm le hang ana a teng ding uh bel a kigin uh sawt tuak veve sam maw. Sawt tuak ka cih ciangin ah ana teng kik hamtang ding cih bel ngaihsutna nei thei ding. Ahi zongin ah a paulap ding uh kician zo mahmah lo ahih cianga tua zong om kha thei dingin tu tungin ah nungkum sung bang zong a cikhat upadi a puah sawm sung bang zong bel nakpi takin a galkapte in na sa uh maw. In ahi zong a tua hun laitak pen ICJ vai om ahih manin ah galkapte pen tua zahpi in ICJ vai khawng tawh a bang khat theih nadingin ah cih khawng zong om thei ding. In bangbang ahi zongin ah tua Min Aung Hlaing makaih tawh, Bu Min Aung Hlaing makaih tawh Kawlgam ana hong teng kik uh bel i gam a dingin ah a hoih lo bek tham lo in ah i khantohna khempeuh mate a zik a hong bullot kik ahih manin ah dahhuai mahmah. Ahi zongin ah lam khat pan ci lehang Bu Men Aung Hlaing in bel a paulap pen aman zong roadmap ci-in ah hong bawl, a thugenna gen in bangbang ahi zongin hih tawh kisai in ah me mal lote kisit kik ding cih khawng ahi zongin tua ciangin ah gam a bang khat hun ciangin ah a lem hun kik ciangin ah kiteelna bawl kik ding. Tua ciangin ah tua kiteelna tungtawnin a ngah mite pen democracy paidan zui in ah panmun tavuan ki-ap kik ding cih khawng ama i roadmap bel gen. Ahi zongin ah ama adingin ah a lauhuai veve khat pen i Rohingyate vai khawng pen amah a lunghimawh mahmah dan hi. ICJ. Tua ciangin ah ka cihnopna ICJ vai ah amah pen a lunghimawh mahmah in tua pen Daw Suu in ama in State Council a hi na tua tampi tak a phisian sak. Hih tengah bang om thei hiam cih leh tua Min Aung Hlaing i ana teng vai tawh kisai naingan taka international response ci dih a tua khat a gen nuam hi zaw ing. In ICJ vai pen Min Aung Hlaing hih zah a lungkham ahih leh tu tungin zong a ana teng vai tawh kisai pen gam tuamtuam ten naingan taka ahih kei leh international pressure bel lau veve kha dingin kei bangin mu ing. A diakin ah United Nations Security Council ten gam 15 a omte lakah a kankuat om lo, a nial om vet lo in ah tua a sep a bawl pen mawhsak ahih kei leh mawhpaih ahih manin ah Min Aung Hlaing adingin ah hoih vet lo maw, hoih vet lo. Lam khat panin ci lehang a beisa hun a Bu Saw Mawngte, Bu Than Swe-te hun lai-ah UN Security Council ah pen Sel le Russia ten amau panpih thei uh. Tutung pen panpih lo ci ni e. Panpih lo in thukimpih, bangci dia a mawhsak nading lamah thukim ahi mawk in ah manin ah Min Aung Hlaing pen adingin ah thanem tuam mahmah ding ci-in ah naingan taka tawh kisai in ah lei UN te i pressure bang zong tampi tak hong thuak dingin kei lam, kei muhna hi. Tua ciangin ah a diakin ah US te i pressure maw, a diakin ah a kiteel thak kumpi, US kumpi kua, kumpi kua, i deih kumpi pe, ei mite i deih pen kumpi Donald Trump ahi kei zongin ah tu laitaka kumpi a sem Biden in zong mawhsak maw, diksa lo limlim. Tua ciangin ah Kawlgam huh nading tawh kisai pawlkhat teng zong lehkiksak cih bang om ahih manin ah international pressure bel thuak veve dingin kei bangin mu ing cih tua Kawlgam tawh kisai international tua tawh kizom in ah Joe Biden, President Joe Biden in a genna ah amau i alliance tawh kisai gentehna NATO te, EU te tawh kisai in zong hih tawh Kawlgam tawh kisai mawhsak ding ahih kei leh a kong khak theihna zah khak ding pen a gen ding cih bel aman semkhawm ding hi ung cih gen ahih manin ah tua tawh kisai Kawlgam in thuak veve dingin kei bangin mu ing. In cih Kawl international response maw, tua khat hong thupi veve ding. Bang hang hiam cih leh gam khat i cih pen a beisa bang nawn lo sam in mi i veng i pamte tawh kungtuai muam kei leh i gam hong zawng ding hi in ah tua hun takteh gam hong zawng leh i veng i pamte in zong hong sai lo, hong phamawh hun hong om veve ahih manin maw. In galkap bute, mi pawlkhat in bel hi tengah mihaute, galkap bute in awlmawh kente ci-in amau bel awlmawh khol lo dingin ahi hangah a awlmawh loh hun, theih loh hun hong tun. A tawpna lamah ci lehang a beisa hun a U Khen Nuen hun lai bang zong international pressure hanga tampi tak a ut loh pipi a roadmap a bawl uh hi cih zong kei bang i muhna. Tua ciangin ah hih ana teng vai tawh kisai pen nainganzi ka sakua thei in ah kei muh dan ah zong khial thei kha in cin, zong man khin khol kei kha in cin. Ahi zongin ah Daw Suu in pen Ana a teng ma 29 ni bang a thei khin ta ci maw kai ci maw. In Daw Suh i game khat zong ahihna mel zong kithei lo dingin kei bang ka muh dan khat om. Bang hang hiam cih leh Daw Suh in pen gambup, Kawl gambup it takpi, Kawl gambup a hoih ding, a hoihna ding deihsak takpi, a paidan man democracy man taka om a pai ding deihsak takpi. Bang hang hiam cih leh amah pen Daw Suh Kudai pen democracy gama khangkhia, democracy ki-ukzia nuai-a picing milian khat suak ahih manin ah democracy man tak pen a pa ah tawh a pai ding pen a lunggulh mahmah ding hi. Tua tawh kizom a pen 2012 kum, 2011 kum ci phot ni. Hih 2008 a cikhan upadi constitution a nuai-a a kibawl ding kiteelna ah pen NLD in ut vet lo. Bang hang ut lo hiam cih leh hih pen 25% galkap ahih pen democracy man lo hi cih tel mahmah uh ci ni. Hih pen kipuah thei lo ding hi cih zong Daw Suh in a paina naingan taka khawng ahi zongin a interview khempeuh ah zong, mipi NLD in 75% ngah phial leh zong ngah ngei lo lai. Bang hang hiam cih leh 75% le seat ah 75% pen a ngah theihna ding om lo, USDP om, Tayanta party te om lai. Ngah phial leh zong galkapte lak pan a khat in a pawlpih kul lai ciang a tua a puah theihna ding a cih pen Daw Suh in zong ahi thei loh lam. Hih US khawng a pai khawng ah zong limgen mahmah. Ko gambup galkap ahi lo party khempeuh kipawlkhawm in 75% ngah phial le ung zong mi khat galkapte khat in hong pawlpih kul lai in tua ding baih lo ding. A tua ci nai kei ni in 75% pen party khat ahih kei leh ko a dang tengin ka ngah ding uh zong baih lo ding. Bang hang hiam cih leh tua 75% a awng lakah pen USDP zong kidem, Tayanta party zong kidem, a kidem tam luai manin ah ci-in ah a gen maw. Tua ahih manin ah ahi thei lo ding ci-a a lut lo. Ahi zongin ah naingan taka international pressure hang mah tawh ci ni, 2012 kum in ah by election ciangin ah amau sung thu thei khang mate galkap lamte U Thein Sein a suya tawh ahi zongin ah amau kihona khat om kha ngel in cin. Om kei leh bel a lut lo sa ciangin ah a om mana hong kihei kik in hong lut uh hi. Tua pen a lampi om thei ding hi cih pen lametna nei dan hi ding uh in kei bangin mu ing. Tua a lampi om thei ding hi cih galkap lam pan ahi zongin ah, thunei lam pan ahi zongin ah kamlam khat peuh piak bawl kei le uh bel Daw Suh lut khol lo mai thei maw. Ahi zongin ah hong lut in 2015 a kitelpi ah hong ngah uh. Hong ngah uh tak ciah amau i kitelpi a, a tangko a zui kauh puai a kidemna a, kitelna a, amau i kamciam pen 2008 thukhun puah ding cih ahi ve. 2008 thukhun puah ding cih hi in, ahi zongin ah hong puah zo het lo maw, i theihsa hi in ah, hih Hluttaw te a COE khawng en le hang hong puah zo lo. A hong puah zawh loh tak ciah Daw Suh in ngaihsut nading a bang om thei ding hiam cih leh, a sung lam panin ka hanciam, a pua lam panin ka hanciam a hamsasa. A sung lam panin ah upadi bawng a duen ci ni, upadi huam sungah upadi thukhun nuai-ah hanciam sin dih ning ci hong hanciam hi kha dingin, hanciam takteh hih thei tuan lo. Ahih takteh Daw Suh in pen a tawpna ah a kasa kuat ci ni, a kimawl dan a game pen a hong laih zong ahihna mel kithei lo maw. In hong laih kha dingin tua takah galkapten hih bangin hong hih leh mipi pen lungkim lo dingin, mipi pen hong lungkim kei leh 2008 thukhunpi pen a kiphiat teng vet kei leh, a thak a ki-at vet kei leh pen a pualam pan la kipuah thei lo, a sunglam pan la kipuah thei lo, i ciah tua phiat mai dingin a thak puah theihna ding lampi hong i zon kul ding hi ci-a tua kimawlna game maw, khat zong a hong bawl ahi mai hiam cih khat bel kei bangin ka ngaihsutna om. Bang hang hiam cih leh, tua 2008 thukhunpi pen tua tawh kipai hileh pen democracy man taktak pen i ngah ding pen galkapten 25% pan 20% zong a khiam ut lo, khiam ut vet lo maw. Tua ciangah hih a kiphiat siang theih nadingin ah mipi in ah sosang ding, a sosang, galvan tawh hi lo dingin, sisal naisal luang lo dingin, hih bangin ah hih ding cih zong Daw Suu i game khat ahihna mel zong kei bangin thei lo maw. In ahi zong hi thei, ahi thei thu ding cih kei updan hi. Bang hang hiam cih leh tua hi kei leh 2008 thukhun pen kipuah thei lo. Tua hang mah in zong Min Aung Hlaing in zong a thugenna ah pen 2008 pen phiat ci lo maw. Phiat ci lo. Ahi zongah a kama bel phiat ci lo in a ba uh dana bel a sep uh bel thu tuam ci ni. In a teng ana a teng maina a tadensa sial len puai khawngah a genna bel thukhunpi cikhan upadi i zuih kei le phiat ding hi a beisa uh in na zong Ni Wan te, Khen Wan te, Tan Sui te zong na phiat uh hi ci in. Ahi hang a man pen phiat lo. Bang hang hiam cih leh 2008 thukhunpi phiat mawk leh pen amau a dia pen tampi tak sia zaw ci mai ni. Tua ciangin ah a thak gelh kik kul ding ahih ciang tua a thak kigelh kik leh amau 25% ngah nawn lo mai thei maw. In tua pen amau zong lau veve ding. Tua ciang hih tengah pawlkhat in i lunghimawh dia thukhunpi gelh leng kum galkap kumpi gelh dana a kum 10 bang a gelh ding dan khawngah i kingaihsut loh ding. In ne e bang ci dia Constitutional Assembly ci dia taipiuh pipiuh lotdaw a cih pen Kawlten tua a om leh tua in kha 6 pan kum 10, kha 6 pan kum 1 sungah a kizo thei lo ding thu hi a beisa un ah 1947 kum a mate Kawlgam suahtakna a kingah dinga zong Aung San ten, Bu Aung San ten a baw, a gelh taipiuh pipiuh lotdaw pen tua dana a pai thei lua thu hi veve. In galkapte ei tuahkhak thu, ei khangai tuahkhak bel 1993 kum pana a ki-at pen 2008 kum cianga man khe mawk ahih ciang tua pen sau kisa maw. In ahi zonga tua pen bel tangthu laka hel ding hi khol kei in ci ni in. Ahi zongin ah taipiuh pipiuh lotdaw om thei leh tuna tua in ah hong gelh thei leh hong sawt lo lel ding. In tua hi ciangin ah dena ka cih dan ah Daw Suu i game kimawl dan a tuampi a hong hih khak zenzen leh pen tun CDM movement ci ni, CDM movement maw, civil disobedient movement pen a lawhcing bang hi leh a deihhuai mahmah ah pen taipiuh pipiuh lotdaw cih om hen la tua in pen 2008 thukhunpi sat mai vet dingin a thak ki-at leh tua hi leh pen democracy man taktak kingah ding. 2008 a cikhan upadi a kizat laiteng pen democracy man ngei lo ding cih bel gen kul lo a thukhun a a omsa maw. Gen kul lo a thukhun a a om sitset sa ahih manin ah tua tu tungin ah mipite i nuakna ci ni, na sosangna hi kei zaw in ah nuak maw, a nuak ngiat, nasep kuan ut lo. In tua bang ahih manin ah tua tengah hong lawhcing bang hi zenzen leh tua tungtawn in ah makaite in ah gam itna tak tawh, gam itna ka cih tak ciang panmun ngah ding, ngah theih nading cih bang hi sam lo mate. Panmun ka ngah kei zongin ka gam a dingin hoih zaw, a hoih zaw ahih nak leh cih lungsim hong nei uh hen la. Gentehna in ah 2020 a a kitel MP te bangin zong gam itna takpi a neih uh leh ken MP ka sem kei zongin thukhunpi a kipuah zawh ding nak leh cih bang lungsim hong nei uh hen la ci mai ni. In NLD pan ahi zongin ah, ZCD pan ahi zongin ah, party tuamtuam, Kawlgam bup a party tuamtuamte bangin MP kisem kha nai lo, sep ut huai cih dam pang hi lo zaw dingin ah 2008 thukhunpi kiphel khap, kisui mai dingin, kisasa dingin ah thukhunpi thak tawh gam a kipuah theihna ngaihna le ken ka sem kha kei zongin cih lungsim tawh maw tawh in tua lam hong kalsuan thei leh hi hen lai leh tua ah taipiuh pipiuh lotdawi in ah thukhunpi hong gel dingin tua tungtawnin ah thukhun, tua thukhunpi thak tungtawnin kiteelna bang hong nei thei ding dinmun lamin ah galkapte i sit aana sin sanit i cihcih pen a zung dongin ah a kibullet zo dingin tua in ah kigel zo hi leh bel i gam a dingin ah hoih mahmah dingin kei bangin kei muhna hi cih tua a tomin ah ci ni, tua teng kei muhdan khat hi in ah, tua banah a lunghimawh, a lunghimawh hi kei in a lunglut huai bilbel a bel men ong lai, bu men ong lai in ah, Rohingya te vai a roadmap a ci ni a thugenna ah hong limhel peuhmah bilbel maw. In gam bang, bangci bangzah hel hiam cih leh, aana a teng khit a zing ciang Bangladesh tanzungte contact pah in tua tungtawn in ah Bangladesh a om Rohingya te pen Kawlgam sungah ciahsak kik ding, gel pah ding ci. Tua sung, tua bek tham lo in ah matpongte a nei nai lote zong bawlsak ding ci lai ve. In tuan bang hong lang mahmah hiam cih leh ICJ pen men ong lai in a lauh cih takin lau hi ci in ah kei bang i muhna maw. In bang hang hiam cih leh Rohingya vai ah pen naingan taka khungzung tung khin ahih cianga tua tengah amah pen warrant a a kithoh thei ding cih bel mu ahih ciangin ah tua vai pen serious lak mahmah. Tua ahih ciangin ah men ong lai in pen gamdangte i pressure pen a kihta mahmah hi ci in ah, a thutawpna ken thukhupna dan khat in ah tutunga thukhupna dan khat hong gen ning ei le lungdam ei moderator pu. Zang lo mei Pu Suanpi. Ngaihsutna tuamtuam a gen hi pawt hi ciang maw. Ya, comments ah zong ngaihsutna tuamtuam hong kigen in, cibang lian in ah, kong pulak thei lian ding bel om sam kei in ahi zong pawlkhat in bel tua i ngaihsutna sandan tuamtuam i pulakte a sang thei hiau lo pawlkhat om le kilawm in, a thupi ah, i ngimna bang hiam maw? I ngimna a kibat a le i ngaihsutna a kibat lo hang, i mapanna a kibat lian lo hang, bang ci ding hi a, i loma a kibat lo hang, i ngimna a kibat nak a le, i ngimna bulpi, a bulpi pen hi galkap kumpi hemkhia ding, a zung pana lungkhia ding ci maw. Tua khit ciang, galkap in ah aana teng thei den kei ci hemkhia ding. Tua khit ciang den a Pu Suanpi cih takin 2020 election kipsak kik ding a cia ngimna a neite hi zongin 2000 constitution tawh damtaka kalsuan dingin galkap 25% mah zong kial ding, a kik ciangin ah, 12% maw, ai kei le bangzah hiam maw kikhiam suksuk ding cih ngimna a nei ahi zongin ngimna tampi tak om de, political analysis a siamte in hong gual le uh tampi tak hong gual kha ding uh ahi ve. A bulpi pen ah hih galkap in thuneihna a luah pen a kisan mai zaw nading, a zung panin kilawhkhian zaw nading hi cih bel hih comment hong piate hi ta leh, tu lian laitaka Kawl minam dangte zong gen kei ni in, ei mi sungah hih Kawlgam buaina tawh kisai i lunglutpi pen hi cih maw. En, dena Pu Suanpi a cih zong conspiracy theory dektak khat hi veve maw, hi thei inteh, hi thei kenteh, hi inteh kenteh cihna hi kei in. En, Daw Su in, U Win Htein gen ahi, June kha 29 ni in ah Min Aung Hlaing in ah aana teng veve ding hi cih pen thei khin ta hi a cih mah bangin, en, teng sin zaw le ci a phal zong hi mai thei maw. En, tua phal dingin tua hanga zong kumin kunaingte pawl in zong a gen ciangin ah, 2020 election kim nading ahi zongin, tua taka government a kiform zawh nading ahi zongin cihte a gen uh sang, a galkap direct a zung pana lawhkhiat ding lam le mipi buppi kithutuak a CDC movement tawh kalsuan khop ding cih lam hahkat zaw. Gente cihnopna ah direct a hih elected MP te tawh direct kithuzakna om lo zaw in, elected MP te bangin CDC movement le mipi i lo siam uh pen thupi mahmah hi ci a nung pana le tha piak kik zaw cih theory khawng en leng zong, Daw Su in zong pil mahmah hi ciangin ah, hih constitution pen tam khat le lang sung bang a na hanciam pen lawhcing lo ahi khit nung sa amah political strategy pen a khel hun ding hi cih zong maw. En, tua khit ciang, pawlkhat in hiah Daw Su muang lo nai ve maw cih zumhuai site cin zong, a kosan, hong kosan zong om in, Muan le muan loh thu zong hi loin amah zong a kum tam ta in, i theihsa mah bangin political analyst ai kei le mipil misiam ten bel Kawlgam buppi in Daw Su, Daw Su, a Me Su ci a i tangko te hang gam makai ding taktak khangthak mah tawh kisam ta hi cih ven hong telpih uh hi cih maw. Ken ina Daw Su bang zongin hong makai hi le zong ama pen confrontation hi lo. Mipi tawh kitom ding, galkap tawh taih ding ci hi lo. Sihsat ni nang cih hi pian den zaw ahih manin ama a i dinmun tawh hi galkap kumpi kihepkhiat ding zong a lem ding hiam cih mah tawh confrontation lo tawh. Hi mipi lo sha mua a makai Ko Meng Ko Naing te bangin mipi mah tawh notkhia zo ding mah zaw kilamen tuni ciang dong mah. CDC movement tawh yan dia khempeuh lepat lo dingin galkap tang thei nawn lo ding. Ahi hang i theih gige dingah hih Kawlgam galkapte pen tang thei nawn lo ciang tawh hong khawl ding bel hi sam het lo ina. Nei hang, ei khang hun kei a kipan naupang numei naupang in i theih ban lo khat a bel Generation Z te in ahi zongin tua cyber warfare in koi ciang lawhcinna hong pia ding hiam cih pen zing le thai maw tu zawh kal khat kal nih sungin a mu ding i hih manin, na kuamah peuh bel excite mahmah le ei a dingin a ngaihsunna khat kinei to ding hi cih mu ing hia. Comment sungah zong piang thei lo ding zong hi tuan kei gen ena ina, Kawlgam pen Soviet Union bangin a hong kitamkham le e le cih mah. Ahi thei lo thu hi Soviet Union a kitap dingin a zong kitam ding hi ci a gen khote bang zong ki-um peuhmah lo dingin kitam in te ka cihna zong hi kei, kitam ken te ka cihna zong hi kei, kitam ding a deih cihna zong hi lo, a piang thei lo thu bel hi peuhmah lo. Ken ena ina, gen pak ni ci leng CRPH bang zong legitimate UN a kipan international body ten a recognize ding khat khat i vaihawmnate zong thutak a kisang ta. Ahi hang gen ena ina legitimate parliament a represent ding lian ina parliament i cih bel partisanship hi nawn lo ina. Bipartisan ai kei le party namkim multi party yel ding suak ahih manin tua munah amah zong a lawhcing nai lo zong hi cin, zan nitak ciangciang bel Kayate le Palawngte ina hong join ung ci hi cih ciang bek hi ina. Gen ena Shan le, Shan tawh Kachin tawh Karen bang tawh bel a kisap a le ko self determination tawh kalsuan nung hi a ci nuam pawl. Tua khit ciang Mon le Yakhai bangin bel a ci ciat ha hi, galkap kumpi lam khawngah amau i ngimna tangtun thei nei ding ahih leh cih tawh tua lam khawngah na sui pian zaw ci bang danin. En tua bang dinmun ding hong tungin gam buai kei dingin tuat ding hi leng bang hong piang ding hiam cih zing ciang thu i thei lo ahi hang, a i thei ding thu le lunggulhna le sun bang a gen mawkmawk ding hi leng. Khatna Zomite da a dingin ah Zomite minam kician minam picing khat ahi. Kawlgam sungah i kipawlkhop lai le zong Kawlgam a lam tainate lakah khat hi ding hi mah tawh. Kachin, Kayin, Zomi, Yakhai cih bang mah. Tua bangin ah minam picing khat ding hi. Leitang pen a beisa a kigin 1938 ciang khawng hi lo dingin ko ka pu ka pa in a luahsa gam teng hi ding hi, Zogam leitang ka ngah kik nading uh hi cihte i minam dinmun panin ah tuate pen i ngimna in ah na koih khinkhian le hang, a hun khat ciangin ah hong kizang to thei veve ding hi. En Zogam sungah Zomite in ah thuneihna bukim self determination ngah ding hi. Kum khat kum nih sungin ah kua gam kua gam tawh i kipawl zongin electrification mah tawh national grid line bang a kipan ai kei le gambup meitan nadingin kum khat sung kum nih sungah zong a piang thei lo thu ci le hang piangsak ding. Gen ena i ngah hiau lo i college university te bang Zogam sungah mun nih mun thum ah kum nih sungah phut zo ding cih khawng mah tawh in development program khawng zong siman keng limtakin na suai khol le hang. In galkap in a len ahi zongin NLD government mah in a galkap suan khia zo in 2008 constitution tawh hong kalsuanpih kik ahi zongin. Kana Pu Suanpi cih bang mah in 2008 constitution ngiat kihem khia ngiat dingin kiphiat mai dingin a thak a kigelh ahi zongin tua khat ei principle le ei stand ah in a din ding pen a diakin Tipi galkai Zomite a kipan minam a dingin ah Zomi movement a dingin ah mapangte a ding i khahsuah lo ding thupi ding hi cih tua khat a behlap kawm hi ning in. Ya, Pu Dong No ama youth meeting nei in ah, a Pu Suama in ah aman comment song piak dingin ah Pu Dong No nang hun nong zat nading hong cial beh pak hi ngei. Ai ve, lungdam ei, hong huaiham pang ning in ah, hong sawt kei ning in. Tua hi ta phur i ngaihsun ciang khat vei i lung a so laitak, i lung a sa laitak, ngaihsun zel leng hoih pen history en leng hoih maw, tamaing, tangthu en leng hoih maw. In a nunga zong ko sung teng ki-debate pian in ah, tu hun a tawh ong analyze ni a lum tek history en ki analyze. Tua Kawlgam map i muh pen 1940 khit khawng a contract tawh kibawl hi lei maw. In thuman hi thuman lo hi cihna om khawng lo, i gam zaina cih khawng, i gam liatna cih khawng pen tua khit khawng ciang a a kisuaisuai hi na. Tua teng pen kum za zong cing ngai lo in thuman thuman lo i muh le maw. In tua ciang hih tua pawl ah tua pawl en kik leng ei i right bangzah, ei ngimna bangzah ti thei ding thupi sa mahmah maw Kawlgam le khawng ciang. In tua ciang in ah i tun tua Kawlgam ka muh dan le in ah i history en leng ke French Revolution ken te mahmah maw. In hih revolution nih en leng hih Europe le America maw. 1760 le 18 kikal kim a American ten revolution nei. Amau a deih lo thei maw, England te a deih lo. In France te zong tua khit deuh ciang amau zong, amau i aristocrat in upper class, a ukte amau ning lo mahmah tawh, mi peasant a ci mi zawng ten maw, farmer zawng ten a, a nina ning uh in a, amau leh deuh revolution ci maw. Ai a kibat lohna pen American ten zong a ukte a deih lo, France ten zong a ukte a deih lo. Ai American ten tuate a deih lo, a deih uh thei. Tuate a lak khit ciang America pen koici dan a kilam ding, democracy koici pua ding, ei sungte equality koici om ding ci amau planning om. France ten tua planning om vet lo. A deih lo ci taka deih lo in pongkan hi, leh deuh hi zia. Tua amau ngimna pi tua hi zia. Tua French a ukte na hi zia, beisak ding aristocrat te maw. Bang piang ciang American te revolution ong zawh khit ciang amau planning nei ciang a gel le ngimna kician nei ciang America gam pen ong khangto hen en pa. France te pen tuate a zawh khit ciang kum tampi buai uh, tua aristocrat te upper class te a zawh mang khit uh ciang amau teng zong ngimna kician om lo, thu kituak, a kituak khat zong om lo. Group te kituak vet lo. Amau teng zong kido lo in a tom in ciang sawn a ciang dictator mah Napoleon pen amau ong lamsang kik uh maw. In hih teng pan hih te pawl e ciang dena zong ia i moderator pu te pawl in zong gen khin in a i di pu te i ngimna i thei hiam maw, i ngimna. In i ngimna i theih ding thupi mahmah, i deih lo i theih ding thupi mahmah. Tua zah sang thupi zaw pen banga i deih, banga i ngimna. Tua i ngimna pen a hoih hiam, a hoih kei hiam, review zel ding, a hoih mahmah nak le. Sum in hong dal zo lo ding tua i ngimna tun, e tun nang a maw. Antang ip 20 in hong dal zo lo ding. Election MP sep nopna in hong dal zo lo ding, i ngimna kician a ding sak le. In tua hin Zomite phadiak. Kawlgam ah i namdangte bangin zong tua ngimna uh thei thei khin zaw in kei bang mu zaw in a, ei Zomite sungah i ngimna pi bang hiam maw, i movement bang hiam cih pen ki-define kik in kingaihsut kik tak mahmah sa hi maw. Tua teng hi bangin moderator pu lungdam e. Hi mai. Dena i gen sa mah bangin Zomi Nam Ni hong tung kuan in tun kal khat bekin sam in. Kei bang bel Zomi Nam Ni hanthotna ka gen nop thupi pen a, kum 10 lom a thak a kipan kik hi ta. Tua kawmkal ah tun galkap kumpi in Kawlgam bup thuneihna hong luah dihdih, hong sutkhia dihdih. Tua munah Zomite ahi zongin, Zomi movement ahi zongin, Zogam a om Zomite, Tuibugal kam a Zomite bang hiam i ngimna, tua a ngimna tangtun nadingin koi lampi tawn ding hiam cih pen minam vai a hanciam, minam vai a kim, minam a deihsakte a dingin thulianpi pen hi cih a gen phapha nuam hi ning. In den ciang US politics lam tawm khat gen ni na. Lawmte na, a zena US pen in Republican panpih, ai kei leh Democrat panpih, ai zong, ai kei leh galkap panpih, ai kei leh democracy in a su panpih cih khawng gen thei in. Tua hi lo zena US talk show bek zong in pawlkhat in President Trump mah inauguration ding a zan ni ciang dong mah President ding mah a na lamen a, talk show sung pan zong a gengen zong kiom lai, tun zong kiom lai ci mai ni. Tua mah banga President Joe Biden i hoihna le President Trump i hoih lohna te le a sep zawh dingte a khek a thei, a kum nuam le a sang bang ci le a gum zong kiom in, tuni pen zena US talk show sungah Dr. Do Khup le Pu Thomas hong kihel thei lo cih ciat in, Pu Suanpi om ai ciang amah suak taktak in a, amah cih ban le Democrat policy maw, ai kei le progressive policy khat om in, tua lam a nunung agenda hong sun nadingin a, hong tua khat ngen lai ning in, hiah comment sungah Lawm Dal Mang in galkapte thugen um ngam ding na hiam ci in a. A galkapte thugen ahi zong, politician te thugen peuhmah bel, politician le galkapte thu ahi zongin mah, up ding hi loin a thupi ah kuakua a uphuai a uphuai kei zongin ah ei lam panin ah dinmun kician le ngimna kician i neih ding cih tua lam a gen nuam hi zaw ing ei. Kuakua ang kah phial zongin tua ka cih teh, tu lian lai teh democracy force te in ah lel ding hi zo ding hi ci hi lo maw. En tua khat, tua khit ciang hiah lawm Kap Tuang in ah Kawlgam galkapte mawk bel gal ahi lo, amau bel gal ahi lo teng gal bawl dih mawk in ci a hoih a sak lohna hong pulak maw. En tua khit ciang Mathias Singpu maw, 2008 thukhunpi a kizat lai siah Kawlgam democracy kingah kici thei lo hi cin tua pen a man gige khat hi. Tuni a galmai samai le COVID-19 mai ah maw tua, luangkham liang a lamdung a a paite in ah sisan naisan bang na luang hi ta. En tua bang dinmun ah a kipiakhia zote pen zahtak huai mahmah napi in amau i kipiakkhiatna pen bang ciang hiam maw? 2008 Constitution reinstalling ci mai ni in ah tun bel Bogyoke Min Aung Hlaing in 2008 Constitution siksan in order a pia ziahziah dan hi in ah. En mipil misiamte na gen ciang unconstitutional ahihna, thukhunpi a zuih lohna bel President limtaka tua cidamtakin zingvai hawm kim lai, ama Vice President in ama thukimpih lo a suankhia ziau cih pen Constitution sungah om lo hi. Tua lo, thuneihna lian Kagwai Usi Cho in a ngah hi le bel tua ama i code, Constitution sunga article te siksan a gente pen a om vive mah hi ci leuleu maw. Huai ciang bangbang hi leh a 2008 Constitution buppi hemkhiat zawh nadingin ah sisan naisan luangin ahi kei zongin galmai samai, thaumuk mai, COVID-19 mai ah a pai hi ding tua zong thupi khat maw. Tua khit ciangin ah Pu Pau Khan Khup in ah legitimate assembly ahih kei leh kumpi om theih nadingin CRPH om hi ven, tuate muangin ah panpih ngeingai le hang cih tua hong kuppihna mu ing in ah. Tua khit ciang pawlkhat in bel na thugente uh bangmah na theih loh lam uh kizang a ci tawh maw. Thei le thei lo thu hi lo in tuni thu sungah Zogam le Zo lunglutna teng ngaihsutna pulak ni ci hi. Panelist ahih kei leh ZIUSA Talk Show in tua program a kinei hi cih tua hong hilhcian pha nuam ing ei. En a banah US politics ka sap kik ma in ah Zogam politics mah zong gen lai ni in ah tun. En lunghimawh luai le ka deihsak thu khat, typical khat pana ka lungngaih mawkmawk thu khat ah ngimna nam nih nam thum om ding, pawlkhat in galkap ki-ukna hemkhia ding, a zung panin longkhia ding, a galkapte buppi mah tawh cih tua in ah democracy diktak tawh kivaipuak zia lam hong lak ding bek tham loin democracy siksan a a te kiteelte kumpite hong kiphut kik ding hi cih a vekpi a huam khin ahih manin, en a tuam ngimna a tuamtuam cih bang om lo hi cin zong hilhcian zong hi mah maw. A sang pen ah hih galkap thuneihna le galkap kumpi ngiat pen hepkhiat ding, a zung panin longkhia ding cih pen a bulpi စစ်အာဏာရှင် စနစ် le စစ်အစိုးရ mah tawh tua pen hepkhiat ding cih pen tu lian laitak i mipi movement tua စစ်အာဏာရှင် စနစ် le စစ်အစိုးရ pen a tat theih loh nading a CDC movement ci ni in ah, tua khit ciang tua a hemkhia lian ding, en ka gen thei zel mah bangin ah bawlung sui bang team khat bang hi le hang a defense a mah pangpi bel bangbang hi leh mipi hi in ah, tua mah bangin a midfield a mah pangpi pen bel CDC movement hi in, a kung a khum ding a, a zokhia lian ding a, hih galkapte a hemkhia lian ding a, thong sungah khom zo ding, ahih kei leh Saddam Hussein bang a bangci leh dan a pia zo ding, ahih kei leh a sang a suai dongin a botkhia zo ding pen ama i langkhat ah tua zah mah tawh mipi in ah thuneihna a piak legitimate a nei government a din loh a phamawh hi. Tua a om ciang bekin ah international a gamdangte in ah hong uh thei, hong lut thei pan ding hi cih pen UN force ahi a, America te i force ahi pia zong lut in ka cihna hi lo in, sanction den kei ciang bek tawh Kawlgam pen sanction tawh kisek mahmah ta hi. En ahi zongin hih galkapte tang thei lo ciang bek tawh hi lo din, a khut ah thaumuk om veve ahih manin tua lian a locked up lian ding pen bel Hih legitimate government a om loh a phamawh hi ci. Tua kei bangin tua ka lunggulh hi in, ka lunggulh mah bangin zong sawt lo in ah CRPH hong form ngei mah uh in ah, and CRPH hong form khit ciang zong declaration tuamtuam zong hong nei to in, tua khit ciang international tawh zong communication hong nei uh in, man gen le hang bel thang a huai pha lo cin in mazang samsam lo. Tua mah a galkapte le mipite hong kisai khak ding pen dahuai mahmah. Hong kisai leh pen khut khial ding, mipi in zong khut hong khial ding, thuak zo lo ding. Tua khit ciang lawmte in sisan naisan luang. Kei bang 88 a tuak ngei khin ka hih manin mipi in sisan naisan a luan ding bel phal mahmah lo hing ci. Kei dinmun pana ka sanna hi in ah, tua sangin 88, 88 kum tawh a kibang het lo. Mipi in a lungphona nei, gambup tua volume sang ka etteh, social media a hat manin ah Yangon, Mandalay le khuapi Tedim, Tonzang dongah mah tawh lungphona pen nopci mahmah, mi tam mahmah i ci hang, 88 i volume zah bel pha nai lo ahi ve, kei ciaptehna a maw. 88 lai-in pen palik khempeuh, Navy khempeuh, Air Force khempeuh bek hi loin, zum a kah nemnum cih khawng a om lo bek hi loin, zum khempeuh a kihong lo ahi ve. Mipi khempeuh kuamah na sem lo ahi ve. In tua volume pen social media cih bang news om lo ahih manin a kiciamteh. Tua nangawn pen a longkhia lian ding om lo ahih manin, tua khatna, a nihna ah legitimate government ding om lo. Tua lian laitakin Kumen Kunaite mah in zong Daw Aung San Suu Kyi tawh, U Nu tawh, U Aung Gyi tawh amau teng thum tungah va kun. En tuate tangthu zong limtakah kigelh ahih manin, limtakah va kun. Kyaphet asoya no in hong ding un cin. Tua munah hih tengah gen leng bel pawlkhat in Daw Su hawmthaw hong ci, hong mukhan un cin. Hawmthaw nai ken, ama kammal tektek ah. En kyaphet asoya pen bel a phuai thei kei, kei pen elected official hi lo ka hih manin kiform thei lo ding. Ama san loh mana U Nu in amah kia in form, Aung Gyi in zong a tuam in leng in government kiform loin, tua pen tuni dong a kisusia suak hi in ah, tu tung zenzen pen hih gambup buaina i hamphatna Kawlgam a dingah advantage ding maw, dinmun sang mahmah i neih pen 2020 November ni 8 ni in ah kumpi a phut ding parliament MP pen kiteel ahih manin, hihte pen limtakah a din ding mawhpuak ka nei hi ci. A liangko tung vuah thu um mite a dingin a nungta Pasian in sathau a nilh hi cin kei bangin mu ing. I Zogam level ah bel pawlkhat in ah partisanship kinei lo kha in, tua bang i cih ciang ama i party ahi zongin a lang party te i gensiatna kilangpanna in na sang kha pahpah in, kinei na in ah elected MP a nei lo party khat in ah tua a cih ciangin ah a awina le a kona a tawh bang cep tun kiteel lai in ah gam le minam it ung le ci ve uh ah bang hang tun mipi mai hong kikham lo ciah a ko ziahziah dan in ah a langkhat leuleu ah zong ama i party MP khat hih ci bang dinmun hong tun takteh thangpai bawl leuleu in, bang ci ding hia, gitlohnate gitlona mah tawh kithuk kik cih bang dan in ah, uncivilized, a taktak democracy i cih bel opinion khempeuh kirespect ding hi in ah, i langte in ah ei san a kibat kei le zong ei san dan a hong zuihzawh nadingah i campaign ding i tavuan hi in ah, ahi a amau i san dan tua a support te pen a gal a i neih khak a i taih khak pen, yin Kawlte pau le yin ci nai taktak lo, civilized, democratically civilized nai lo ci ding hi mai ding hi. Na hi zongin tunai takteh Tedim Tonzang khawng a kithutuahna hong om in lungkim huai peuhmah sa ing in. In tua munah Zogam thu tawh kisai e leh bang tampi takin zong dong thei. Bang hong ci in na um hiam cin, bang hong ci in na um hiam cih lian bel, Bogyoke Min Aung Hlaing in ana teng ding nangawn teng ngam ken tek a ci hi in. Ka ci nangawn zong man lo khin ta ka hih ciangin ah hong koi ci ding cih bel kei bang political scientist lai keng in, prophet lai hi lo ka hih ciang gen thei keng in ah. Ahi zongin, dena ka cih mah bangin hong hi ci thei ding cih ka ngaihsut teh a kui hong tung thei ding pen mipi movement maw, tangpi movement pen hong hat semsem ding, CDC zong hat semsem ding, tua laitakin ah hong kikial semsem dingin, gam sung gam tektek dingin ah hong haksa tektek ding. Gentehna in zato bang kihong kei in COVID-19 bang natna hong tam leh a cimawh ding pen ei tangpi tangta mah hong hi ding. Tua munah lungso semsem ding pen ei hi ding. A khutkhial dingte pen ukna a nei te tungah mawn, a kei leh phu a lak kik ding, a lal bang ci ding a, a do kik ding pen ei in zong khutkhial hi. Tua munah sisan naisan hong luang ding. Tua dinmun a tun ciangin ah, hih ci banga legitimate government khat a ding sinsen kip taka a ding a si ngam a, a kipiakhia ngam a om a leh international in bangci intervention, Intervention ka cih ciangah bang sai, hong sai thei ding uh. Pawlkhat in UN force dong tawn thei, UN peacekeeping force zong hi thei. Ahih kei leh Security Council panin ah Russia le Sente thu zawh dingin bangbang hi leh hih tawh kisai in ah action la ding ci ahi zongin, ahih kei leh zong a langkhat ah ICJ, ICC ah zong thong, bang ci a thu kibawl dingin hih mawhna a neite pen va kiman ding ci ahi zongin mata. Tua ci bang a hong tun zawh a leh pen hih democracy movement ahih kei leh mipi movement pen lawhcing dingin um ing. Tua lo dingin pen thakiat nading bel hi het kei ding ah, sisan naisan a luan ding ka deih loh luat manin ah, galkap kumpi pen 88 lai tawh tehna in ah stable zaw pian a sa hi mai ing. A hang pen a munmun a om, bang ci dia, amau cih dan leh council tuamtuam ahihnate ah zong tampi takin nial mah na ve, Tedim Tonzang bang zong kinial tek mah ta leh, a yandia khat a lepat theih ding ciang khat a bel om pian veve mawk uh hi. I theihsa mah bangah poi mahmahna khat ah, mipi sungah cihtak lo ahi hang, tanpian tawlan hi cih bang mata tanpian sandah piah khawng zong om mawk ahih manin ah, hih munte ah i pilvang mahmah ding kisam ding hi. En tua ka cih ciang gambup movement sungah minam a siksan ei pawl a kipan Zomite in ah panpih kei ni a ci ka hi kei a, pilvang takin kalsuan ni cih tua a gen nuam hi zaw ing cih tua teng hong gen sawnsawn lai ning ei. Hih tengah nong comments te uh hong gen bang ci hong sim beh ning ka cih leh, tawmkhat awk gaigai kei in ah, tuni kei a ding ka internet hoih lo hong telsiam un. In, khai le lungdam ei, i hun hong paipai in ah, gengen leng nuamsa ding ka hi ciang tua zah tong khawm bawl phot ning in, US politics lam ci ning, tuni pen a man bel gen nuam ken cin Democratic a bawl lam, ahih kei leh progressive a bawl lam suak in ah, Pu Suanpi in kuamah in hong oppose lo ding suak phot ahih ciang mata suak taktak in ah hong gen ziahziah ding uh, US politics bang ciang tung ta hiam, en mailam un ah bang prospect, bang lametna nei i hiam cih maw. En tua lamah i thukawng hei dih ni ei, Pu Suanpi nang hun hong zang dih o leh. En, lungdam ei le, moderator pu. En US politic lawmte cih dan leh politic zong ki update, kisulzuih zo kei phial mawk in ah, ei sangin a tel zaw, a siam zaw zong om ding, comment sung pan zong mipil misiam hon khat om cih i muh tak ciang nuam hang mate. In, ei sangah a thu thei zaw vive in, le pilna siamna a kicing, tua a kigente a hawmthawh sen dingte in thu nong ngaihsak uh zong lungdam huai peuhmah ci-in ah kei bangin lungdam hong ko zaw ing cih tua hong gen nuam ing. In tua ciangin ah mailamah ei Zomite pen denai cih dan ah civil lai lam kimanawh mahmah ahih manin ah social media ahi zongin mata, en, i zatnate ah zong mimal khawng kiko ek le hang pen a pil khawng kisa thei mawk in, ahih kei leh ei lawhcin nading peuh a mimal khawng amah tawh kisai lo, gentehna party vai khawng a campaign pai in, amah tawh kisai kilkel lo a zi a ta thu khawng peuh tawh kap gawp, gen gawp cih khawng ki-uk mahmah se in ah, tua dante pawl peuh pen ei mi sungah pen pil kisa pian, ahih kei leh tei kisa pian, cim kisa pian in kipak ta pian lai khe mawk cih khat bel om in, tua zong bel civil lai society ahi mah hiam cih khat, a ngaihsut huai veve khat in ah om sa ing in, tua khat mailamah zong ei mah tek ci dia, ei society dan, ahih kei leh ei khankhiatna dan tawh zong kisai kha in cin, keima i point out nop tua khat hi cih khat maw. En bang hang hiam cih leh, mi in zong tuak ding, en zong tuak ding mate. En mihing khat i takteh, gentehna in ah kiteelna khawng a, campaign khawng ahi zongin ah, mi khawng ei deihte khawng mi nong deihsak loh teh, a thu amau deih lohna thu gen loin, a deih lo pa pen a mimal a gen ek, amah direct a gen lo lai in ah, a innkuanpihte thu khawng tawh gen ek cih khawng i uk mahmah se ve. Tua dante khawng peuh pen civil lai society sungah mipil misiamten a zat huai lai ding hiam cih zong a ngaihsut huai veve khat hi cih tua khat, kei bang i muh dan maw. In kei ngaihsutna tua hong gen nuam ing. In tua ciangin ah tuni pen i Kawlgam a dingin ah in Pelung sa cho pi thong su nih i cihna tawh kisai in ah US politics zong i gen ma in cin a tam gen ding kithawi khol lo hi man in ah tua sang in ah tuni pen i Kawlgam a ding in ah i Pelung nila khan lenmat a kithu ni ai kei le pi thong su ni i cih Union Day i cih ni hi ahi manin mataw. Ei i Zo i Kawlgam sungah i belpawl ni ci mai ni. Tua hi in ah tua pen ei mite pen a diak in ah Zomite ahi zongin ah Kachinte ahi zongin ah Siante ahi zongin ah tua sungah pen tua ma in ah 1947 kum ma in ah ei Zomite pen Kawlte hong ukna sungah a ki-om lo cih pen i telsa i theihsa hi maw. In tua pana ei tuni pen lam khat pan ci le ken a dang a beisa in a ka lai atna sungah zong at ngei in Pelung sa cho i cih pen a kisemsuah hi leh pen i suahtak ni hi napi in kisemsuah kei leh pen sila i suah ni hi ci a kei bangin a gen thei zel hi. Bang hang hiam cih leh a beisa in a Kawlte sila a ki-om ngei lo pen Kawlte in kamciam hong pel uh cin ni. Tua lai-a Kawlte pen galkapte hi lo lai maw, a nainganzi tamate in tua kamciam hong pel uh in sila a kisuak hiau, Kawl sila a kisuak hiau cih hi na. Tua pen i sila suah ni cih lampangin gel le hang a khauh lo diam a thei khangin mata in ahi zongin ah a kisemkhia hi leh bel i suahtak ni ding hi napi in ah ai kei le liangko kikim a i nasep i silbawl theih ni ding hi napi in ahi zongin ah tua lam hi lo in ah, hi bangin ah Kawlte sungah sila suah ni ahi manin ah i minam sungah dingin ah khimzin ni ci phial le hang zong kei bangin ah kikhial la khol kei le kilawmsa ing. Ahi zongin ah bangbang ahi zongin ah Kawlgam bup pen leitungah tua i Kawlgam lim pen tua dana a hong pian theih nadingah a kilamkhiat ni ahi manin ah phawkhuai veve khat hi cih tua. Tua ahi manin ah tu tunga i gam sungah i tuah thu tawh i tuakin ci le hang i Pelung thukimna pen ei a dingin ah contract ci dia, social contract ci dia, political contract hi in, ama a taktakin ah ko pen ei a thahat zo bang hi in ah no ukna nuai-a om hi loin i contract i sa chok pen phiat ding hi hang ci in ah a phiat zo bang hi leng a kiphiat thei thu ahi hangin ah ei a phiat zo ding sen in ah i thahat zo lo ahi man a kithuak kei kaisuak ve maw. En tua khat ahi manin ah i minam a dingin ah i Zogam a dingin i Zomite a dingin ah tuni pen Kawlte tawh i kipawl pat ni kumpi khat ai kei le gam khat ah i kipawl ni lam khat panin ah i suahtak theih nading ni hi napi in sila i suah ni ci in ah, Kawlte i sila suah ni ci in ah tua a gen nuam hing cih tua khat hong gen nuam hing in tun tua ciangin ah dena i gen bah bangin ah a behlapna khat om leng le behlapna khat hong gen lai leng CDM, civil disobedient tawh kisai in ah a zenzen in ah a tawp pen a sia pen in ah hoih lo pen hong om leh gam mi hong zawng gawp dingin i gam bup ohchohzi dan zan deia ci dia, gam bup vaihawmna ki-uknate pen na sem thei nawn kei in ma kalsuan nawn thei nawn kei leh pen fail state ci in ah a kigen thei ding hi. A beisa hun ah Sudan maw, Africa gamah, South Sudan gamah zong tua bang fail state om in ah tua pen UN te lut uh mate, UN te in ah amau le amau ki-uk thei nawn lo, ki-uk zo nawn lo, kumpi ukna pen na sem zo nawn lo ahih manin ah UN ten tawal la tua panin ah kibawl theihna om thei ding cih khat zong a tawpna a tu hi pen bel tu le tu a tung ding cih zong kei a tung ding a zong i deih loh pen hi in ah, a tawpna a bangci dia, UN te i lamet luat man zong hi tuan lo, lamet loh ding zong hi tuan lo in ah UN te a dia zong a hi thei option a om thei thu khat kawkmuhna bek hi cih tua hong gen nuam ing cih tua le US pen i theihsa dan in ah US politics tawh kisai pen ei mi sungah pen Lam khat pan ci leh hih danin gen zaw leng, kiteelna khawng ahih kei leh party lungsim, biakna sungah zong gaiganah lungsim i neih takteh kikhenna om i cih danin ah, minam sungah zong, minam nasepna ah zong party tawh i din takteh bel kikhenna om. In ahi zongin ah minam nasep theih nadingin ah party khat lah phuh kul hi zel si cih dan khat a om kawikawi hi. Ahi zongin ah pawlpi sungah zong gaiganah mah phuh kul veve. Ahi zongin tuate pen bang dana harmony ah omkhawm thei hiam cih khat, ei Zomite biakna sung, biakna mi mahmah ahih manin ah, politics vai-ah, gam vai-ah zong i upna ahih kei leh i party a kibat loh hangin i harmony theih dan ding tua khat, lam khat panin ci lehang, i sansiam dan ding, i kitelsiam ding, tua bel thupi dingin kei bangin mu ing. Gentehna in ah Republican a deih zong om maw? Tua ciangin ah Democrat a deih zong om. Ahi zongin ah tua i deih loh pen ei mimal kitolh lawh liang maw? Ahih kei leh dena ka gen dan ah ei deih lam hong guppih lo, ahih kei leh ei gup lam hong guppih lo, ei panpih lam hong panpih lo ahih manin ah a mimal a cisuk ek ko suk dikdek maw? Amah bek hi lo, a innkuanpih a zi a ta nangawn ko phei lai cih khawng pen, tua dan ding pen civilized society hi het lo. Zomite pen tua zah ding a, gamdang khawng tung ta napi in, ahih kei leh gam khangto khawng a teng kei, Facebook khawng, social media khawng zang ziahziah napi in, tua zah i lungsim ahi lai ding pen i kidop mahmah dingin ah, hoihsa ing cih tua khat zong behlapna hong nei leuleu ning in ah, bang hang hiam cih leh party khat a, ahih kei leh Democrat ahi zongin ah, Republican ahi zongin ah, amau i hoihna om, a hoih lohna zong om tuak maw? In a bup a hoih lo, ahih kei leh a bup a sia, a bup a hoih, a bup a san theih vek cih om lo. Republican te a bang zong Pasian thu tawh a kituakna om, a kituak lohna zong a deih lo ten hong gen leh om veve ding. Tua ciangin ah Democrat te bang zong Pasian thu tawh kituak a deih ten ah Pasian thu tawh a kituak a sakna zong hong om. A deih lo ten ah a Satan, bangci dia, nambat 6 3, 666 banga a gen zong om ding. Bang ahi zongin ah tua ka gen nopna mihing pen ahi zongin ah ei panpih tek om in, ei san tek om in, ei san loh khempeuh zong ama thu a a sia na hi khol lo thei. En i san loh mana en a hoih lo bek hi in. Gentehna in ah an teh, an i nek takteh, ahih kei leh meh i meh takteh tangkha a kici mate. Tangkha pen kha mahmah in, tua pen a khatna mahmah pen mi pawlkhat in lim a sakna hi kawikawi. Tua ciang a khatna pen mi pawlkhat in a duh lohna na hi kawikawi thei. Cih tua om in i deih dan, i san dan, i taste kibang lo thei mah in ah tua pen, pawlpi sung ahi zongin ah, minam sung ahi zongin ah party tawh na i sep takteh mate. Tua pen harmony taka, ahih kei leh ei le ei mimal kilem loh loh liang, kilem loh loh lianga i om loh ding bel, minam nasepna ah kisam, i pilvang ding sa ing. Tua pen minam vai bup, minam bup vai tawh kisai hi in. Ahi zongin ah party sem utte, party tawh kisai a kalsuan ut ten bel amau i dan hi in cin, gentehna in pawlpi vai hi leh zong, biakna vai leh zong, kei upna lo peuhmah pen vantung gam tung kenteh i cih leh zong, tua bel mimal tawh kisai in cin. Ahi zongin ah, a mi bup huam thei dinga kalsuan sawm i hih leh pen tua pen, pilvang huai ding hi ci-in ah tua khat hong gen nuam ing in ah, a thu lam, a lamdang khat a US te i politics lam khat panin ah president, former president hi ta in cin, president lui pen Trump pen tu dung ciang mah impeachment a kibawl lai cih khat bel, US gam a kiphuh khit a thubuai pen office a pusuah pan a pusuah khit zong a thubuai pen a veng nai lo ci lehang amah hi bilbel ding. Lam khat pan ci lehang tangthu a mattan ki-at ding hi mawk a, i te bel a hoih ahi zongin, a hoih kei zongin, tangthu a bel a ki-at ding hi in, impeachment bel tu dong ciang mah a kibawl hi cih tua khat om ci ni in ah, tua tawh kisai in ah, Democrat ten ah Friday zan ni mate, zan ni in ah amau i suatsuaina ci ni e, amau i deih lohna pen zan ni tawntung thu sung ngiatngiat maw, thu sung ngiatngiat in tuni ciangin ah a defense lam ten ah a defense na maw, hih kisung leuleu maw ta. In tua tak a pen President, hih tengah amau opening argument ahi zongin ah a hong nei. Tua ciangin ah tuni a pen defense lam ten in a makai a, Senate a makai a Patrick Leahy a ci Vermont pan Democrat in ah aman tua tengah presiding hong sepsak sem in ah, tua ciangin ah tuni ciangin ah defense lam ten ah, Republican lam ten mata, tua khat amau i defense na la, defense na tuni tawntung thu sung leuleu ci ni. In tua ciang a zing ciang bang ci di a, a lem theih leh zing ciang a pen nai 2 ciangin a langlam tuak a closing argument, zing ciang February 13 ni ciang nai 2 sung maw, a langlam tuak a nai 2 tuak closing argument bawl ding mate. In tua tungtawn a vote kikhia ding ci ni, vote kikhia dingin a kikhiat a zenzen a Senate a three, seh thum suah seh nih in ah a beisa dan in ah, impeachment pai dan mah in ah seh thum suah seh nih in ah impeach huai hi a cih leh pen a zo ding suak, a impeach thei ding, a process suak thei ding ci mai ni maw. In tua ahi zongin ah lam khat pan in ah a impeach theih loh na di a bang khat a lungmuan huai lam bilbel ah bel tun Republican mi 17, mi, Senate a pen member, seh thum suah seh nih Democrat ten a ngah theih na di a pen Republican lam panin ah mi 17 in a thukimpih kul, yes a cihpih kul ahih manin ah tua 17 ngah ding pen bang ci dia, cinopna vote 67, vote 67 a ngah nading uh a pen Republican lam panin mi 17 a thukimpih kul ahih manin ah, zo pak lo ding cih dan. In a kei hi pen a tu laitaka ziau mai ni. In Biden in a ama tamzaw dan a i seng pen fix ci in cin mate. A sep a kibang vive gige nangawn pen i muh dan kibang lo maw. In cihnopna hi. In a beisa hun a gentehna na hi immigration vai tawh kisai bang ahi zongin mate. Donald Trump in a ahi teng pen Joe Biden in a executive order tawh revoke kik ahi mai in a lam khat pan ci le, susia kik zong kici thei. A sepsa teng susia zong kici thei. Ahih kei leh a deih lam ten a, a sepsa, a sep hoih lo teng fix zong kici thei kawikawi maw. In tua a tamzaw pen tua dan hi pian. Ahi zongin a, a man pen democratic value ci di a, lam khat pan ci le hang, i value pen Democrat Party ahi mah bang uh amah bel democratic value bel thupi sak zaw deuh maw. Thupi sak zaw deuh ahi mah bangin a, leitungah mite tawh kipawlkhop ding a foreign policy bang zong gentehna a, amau mahameihte tawh nasep khop kik ding cih khawng. Tua ciangin a nung deuh, zanhal ni bang zong Sen kumpi tawh kiho cih khawng, phone pan kiho cih khawng om maw. In tua bang dan in a gamdangte tawh a beisa a, a kiho lo pen zong kiho kik thei ding cih pen amau i ngimna pian hi zaw mate. Gentehna NATO te khawng tawh kigawh, khut kilen khawm ding. Tua ciangin a, EU te khawng tawh nasep khop kik ding cih khawng. In tua ciangin a Republican leuleu ten amau i value bel lam khat pan ci le hang conservative zaw deuh maw, social li in a, in tua om. In tua dan khat in a, a tamzaw bel, tu laitakin a ei Zogam, ei Kawlgam tawh kisai pen ei a dingin a, a lungkim huai zaw deuh dingin ci le hang bel, Joe Biden in ah President Trump in kumpi a sep lai in ah presidential proclamation a ci hi Kawlgam tawh kisai immigrant visa a khaktan khempeuh pen Joe Biden in executive order tawh revoke in ah Kawlgam immigrant visa pen a kihong kik cih pen, a kihong kik hi cih tua gen nuam hang. In tua ciangin ah ei Kawlgam tawh kisai in ah tu tung bang zong lam khat panin ah limgen pah mahmah bilbel in Joe Biden in Kawlgam tawh kisai lunglut ci ni, lunglut. Ahih manin ah Kawlgam i democratic transition ci ni a, tua tawh kisai zong a beisa hun sangin ah Donald Trump hun lai sangin ah kitamzak khin zaw phial ci mai ni mate. Tua ahih manin ah i Zo, i Kawlgam lam tawh kisai bel tuate hong lunglut zaw cih tua dan kei muh dan hi. Tua zah ci ni a le, moderator pu. Lungdam ei Pu Suanpi. Tutung US political expert Pu Thomas le Pu Dr. Do Khup Bom kei hi na. En, a langkhat a lah Kawlgam thu a hot mahmah laitak ahih manin Kawlgam thu mah gen nuam tun to zel hangin. En, cihtakin President Biden in bel Kawlgam thu mah gen pah tangtang bilbel ahih manin lam khat pan Kawlgam mite a dingin ah lamet huai. En, hei hang tu le tua a nasep theih bel amau targeted sanction a cih mata galkap mangte, pawlkhat makaite, amau a neih lamte khaktan cih dan, gamtat luheng nading, a business sem nadingte na khaktan cih ciang hi phot in action a lak cih lian om thei nai kei nai zongin ah amau i mahameite tawh kithuza dingin UN sung ahi zongin, UN pualam ahi zongin vaihawm ding khat a om ciangin ah leadership la thei ding cih mata. A koikoi a Iraq ahi zongin, Afghanistan ahi zongin, a koikoi a lutna va bel mahamei tawh ci napi in a gamtang taktak bel US mah hi zaw pian. A min in ah a kim le pam a kaikhawm hi na, ahi hang action a lak taktak ciang US te mah a pi ding mang suak den kei cih tua lamin tuat leng lam khat panin ah lamet huai hi cih maw. En, tua hi en la, i hun zong sau ta in, dena i gente a khup kik hi le hang. En, Pu Suanpi cih mah bang le dena ka gen mah bangin bang hong piang ding hiam Kawlgam ah maw, bang ciang tungto thei ding hiam. En, ama kammal kawm kik leng fail state mata. A mipi CDC movement hong hat mahmah ding, mipi le amau le amau kivaipuak ding hi ta mai ci ne, kumpi in ah van zo nawn lo ding, kumpi in van thei nawn lo ding. Mipi in a zingvai ding le khua le tui sunga kimakaih zia ding tek amau le amau hong vaihawm ding hi mai. En, tua khit ciang galkapte zong amau langkhat hong tatuan lo ding. Koi aw cih kumpi om lo takte, UN Sudan a lut mah bangin lut thei ding cih dan. Direct in a lut pah kei zongin international body khat panin ah vaihawmna khat tawh hong hi thei ding. Tua ciang a tun laitakin, en, Kawlgam sungah sisan naisan a luan loh pelmawh ding le a diakin ei minam neu a nam a kitawm Zomite in mata tua munah i tuahsiatna sisan naisan luanna i tuah khak loh ding mah thupi pen ding hi. En, tua le tua mun dinmun hong tungin intervention tawh ahi zongin ahi kei leh a mipi mahmah hong hat semsem dingin ah Turkey ahi kei leh Turkey mate tua munah tuma kum 4 kum 5 lai-a ana teng khat mah hong om in ah hiang thu khat ah tua kibat lohna ei kiangah ana teng bel Min Aung Hlaing pen amah Kakwei Usi Cho bek hi loin, bang ci ding hia, thau nei khempeuh i a bupi hi mawk ahih ciangah maw. En, Turkey a lian bel amah general khat in a hanciam hi ziau in mipi in ah a khut mat tak ngial ci ni in. En, ei a pa bel mipi in khut mat theih lian hong om lo dingin, CDC movement tawh ahi a tang theih nawn loh takteh amah kim le pam ah thauvui thautang tam mahmah lai tawh khit ciang, cyber warfare tawh amah i neih le lam teng a kizut khit ciang ahi zongin mata bangmah function theih nawn lo ciang ahi zongin ahi kei leh, hih Generation Z in bang hiam, model khat tawh hong luah ta ngial cih ahi kei leh bel, lam khat pan international intervention, ASEAN maw ahi kei leh Sen mahmah in hong lut liamluam kik bilbel dingin Kissinger dan in ah a galkapte le hih elected MP te kikal ah pianphi ding khawng ah hong kihei tam cih khawng mata. Tua khawng bel a sawt lo ah i muh to ding suak in. Ken dena in ah i deih pen ahi galkap kisuankhia a zung pana kilongkhia zah dong dingin international intervention khatpeuh gamdang pan ahi zongin ahih kei leh mipi tha tawh ahi zong kilongkhia khin zo leh gam kikoici makaih ding ci. A dena dong no a gen mah tawh a nungah kivaipuak ziak kician tak khat mah thukhunpi kician tak mah khun lo a phamawh ding suakin Pu Suanpi cih takin advantage khat a bel tua thu 2020 November kha election a kitel cing MP teng pen time pi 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 lo daw a cih mah bangin a constitution writing assembly ci ding hiam tua khat dong bel hong suak ziau thei. En tua lo in a 2008 kiphiat hi leh ahi election sunga te zong a Pyithu Hluttaw, Amyotha Hluttaw a cih koi hi ding a, amau i tavuan muttia bang hi ding hiam cih pen hong om lo ding ahih cianga en a constitution bulpi khat pen manlang taka a gelh thei ding uh a thupi a i minam neute Zomite in tua bang mun ciangin a i makaite in a ko Zogam deih hi bang hi, ko i ki-ukna deih bang hi bang hi mah tawh cih kithutuak tak i thusun thei ding mah tua pen bel hong thupi pen ding hi cih mah. Dene hi sunga kuppihna khat 88 hun lai le 2020 revolution cin in a bang tua khit ciangin 88 lai in kum bangzah sawt hiam cin a kibang lo leuleu khat a 88 lai a bel kum saupi sung a uk mah tawh dictatorship mah hi veve. Masala kici BSPP Socialist Program Party pana kumpi Ne Win kumpi in a a lenlen gam a uk hi in a bangci te Tedim Tonzang Khamtung Zogamte bang a bel bangmah buaina om khol lo nisim pen kikial tetek kizawng tetek cih sim lo mah tawh en tua pen sana pangte makaihna tawh kilungkim lo in tua pen sandahpiah ahih kei leh kilungphona ahih kei leh nationwide uprising cin in tua hong piang in tua khit ciang gambup pen dena i gen mah bangin bangci le false state cin in kumpi om lo. En Tedim bang a zong kumpi om lo a kha khat val sung bang a sana pangte na kimakaih a ki-uk hi nong in en tua kumpi om lo sung lian a government, interim government bang tua dan in a elected MP om le kiphut thei lian ding hi mah le tua la om lo ahih cianga galkap in ana teng kik bilbel in galkap in a nung cianga control in galkap in ana teng khit takte bel amau i kawngsi tawh limtaka phut in bangci ding a hi democracy force, democracy ena sute pen a gual lel hi pah mai. En tate zong a galkapte zong gam mahmah in a hi a makai thei ding teng pen ban mat bek tham lo thong sunga khum bek le bawlsia tampi tak zong si. Tua khit ciang mi tampi sana pang tampi tak pen gam pualam a taikhia. En tua pen galkap in ana a teng khit a kipan hi democracy lo sam uh ahih kei leh democracy movement pen a bei cih ding hi mai. Cin ven lam khat pan maw gamdang a bel kizom suak in minam a ding zong minam movement bel Zomi movement bel kizom suak. En tu tunga leuleu a kibat lohna khat a election a om gige kim lai tam khat khit tam khat a kilai ding kim lai galkap ten ana teng ziau hi mawk in mipi a lungpho pen galkap kumpi hi dih mawk ahi ve. En 88 lai a bel galkap kumpi tawh amau a kibang ahi te hang a Ne Win kumpi tunga civilian government dan khat a om tunga lungphona hi in tu tunga bel lam khat panin a lungphote bel hangsan mahmah ka cih zah khat in galkap thau hi thau tang mai-ah galkap kumpi ngiat a deih lo a kitom hi mawk in a zahtak huai mahmah COVID-19 om lai ci ni maw. En kha leh tawpna ah hi sungah dotna khat zong om mah in a Zogam galkapte le muanhuai lo hiam cih khawng in tua zong hi galkap kumpi a kah cil in a Zomi kipawlna makai khat a zong kituat ai tam a pawlkhat in zong dong in gentehna in a tua lian laitakin a Kachinte le Kayinte bangin hi gam a buai le ko self determination in a gam ka uk kikuk ding uh hi, self administered zong in ai kei le amau tuam in a ka ding ding uh hi cin Shante in zong bel hi CRPF lian a bang ci dia hi bang kalsuanna pen politically in mata naingan i a thuman hi cih ciang a gen uh a hoih hi cih sim loh tua masiah pen a galkap kumpi a deih loh bang ci dia thukim lohna ahi zongin a deihna ahi zongin pulak lo banah hi mipi lo siam uh zong ka thukimpih uh cih zong Shante bangin tam gen khol lo ahi hang hi CRPF hong dinkhiat len tak ciangin ah hi pen sep ding hi cih tawh hong dingkhia bek hi na. Tua lo Arakan-te Mon-te bang pen bel amau minam a dingin ah gam phuh theih nading a om nak leh ci-in kuakua kah ang kah kumpite tawh ka ko gam a phuh theih nading a cih a ding lian ngeingai hin Zomite i ding zo ding hiam cih zong kidong ngei mai. Kei dong tua mah zong lunghimawh a hang pen zandiak mahmah in zong i sanggamte ci ni in CNF te bang zong gam hong buai kha leh ci-in amau sungah Kawlte pau le tathlan ci ni in ah ready sa na om ding uh cih leh a zenzen in ah gam sungah buaina om in galkapte ahi zongin a lang a langah thau, vui thau tang nuai ah sisan naisan luanna om leh mipi tangpi pen kicimawh ding a, gal kitai ding ahih ciang Mizo gam ah kong tai theih nading un cin Mizo gam kumpi tung bang ah zong huhna na ngen khol khin zezen ta uh cin ei maw. En tua cih bang lian om ahih ciang, Zogam ah ei leh tua cih bang dinmun hong tung leh Zogam galkapte a muanhuai a suanhuai ding om hiam? Ai ke at least a tawm pen in Tedim Tonzang ciang bek sungah sisan naisan a luan lo nadingin hong hu ding, hong hu bit ding, hong kem zo ding om ding hiam cin tua tawh kisai zong kei zong kei Kawltapa le la mi te lau, Zogam galkap makaite, makaipite ai kei zongin ka bat sunsun interview ahi lian lo hang ka galdotna zong om in, amau i dinmun lian ah gambup tu laitaka gambup in galkap kumpi deih lohna tawh kisai dinmun lian ah hih galkap kumpi pen tutung beka a kideih lo hi kei in, ko ka deih lo zo a sawt a thauvui thautang tawi ah a na diang khia khin hi ung in ah. Hih amau i maban a zomte ahi zongin 2008 constitution, amau gelh 2008 constitution mahmah ka deih lo man vua zong tun gamnuai ah a ding khia hi ung in, tutung bekin ah a ding pan ding hi keng, a dingsa hi ung cih ciang tawh hong dawng, pilvang takin hong dawng uh in. Tua khit ciang gentehna in gam hong buai in ah, Sen in ah amau gam ding hong phut in, Shan in amau gam ding, Kachin in amau ding phut le ei a ding phut ding in ah, gal i nei zo hiam cih lian a bel tua mun ah, a diakin ei pen India gam le Kawlgam a kawm i hih manin India gam lamah i sanggamte bel thahat uh in ah, amau a mun a mual a om Zogam tangvalte zong kipiakhia zo in, ei Kawlgam lam pana te bel Zogam tangvalte pen tu lian laitakin bang ci ding hi a, galsim zah dong ding in ah, a thahat lo ahi lo hangin ah tua ci zah zong ding in ah tha kinei nai lo. A thupi pen ah ei Kawlgam lam pana Zomite in a mimal mahmah tha le ngal ai ke le tangval ci mai ni in ah, galkap ci kei ni in tangval mahmah zong kicing nai lo. Tua khit ciangin ah governance system a kipan mata leadership zong kicing nai lo, capacity om nai tak lo ahi zongin tua dingin kigingkholsa hi ung. A diakin tu kum bul a kipan in ah, Kawlgam sungah zong operation nih le thum kipai ta in, khua tuamtuam ah zong, bang ci ding hiam, mun le mual kinei ta in, a sawt loin gam sungah India gamah i phualpite bangmah a phualpi zong kinei zo ding ahih manin, hih munte ah panpih nuam mipite mah tha mah bangin i sanggam Khalkha Falamte in ah, Chinland Club a ci in ah tuni dong mah CNF a dingin a diakin US bang ci lehang, zan diang mahmah in zong annual meeting nei uh in tua mun ah US a om sanggam Khalkha Falam pawlpite khat in a tawm pen 5000 pan 10000 ciangciang pen kum khat a dian khiat dingin ah na khia pah diamdiam uh, nget kul lo. Cih bangin na hih in ah, amau mi khat peuhmah in i galkapte a ding ci in ah, kha khat in a tawm pen 10, a tam pen 100 cih bangin kum khat in ah tha khat thu in na piak a leh 100 ta cih bangin ah na kidong diamdiam uh ahih manin ei Zogam galkap kiptaka ding ding le Zogam a hu zo ding i deih a leh a mipi panpihna mah zong hong deih ding hi ung. Hih ci bangah Zogam huk ding tak ciangin ah, a kiphawk bek hi loin i dinkhop ding zong kisam ahih manin mata pankhopna kisam hi cih tua khat bel a mi kua tung pan cih hong gen kei ning in, tua khat a mipi pankhopna tua kipanin a kikaikhawm hi ci-in a diakin US ahi zong ti gal khat pan koi ta kua tungah pankhopna pangkhawm ding hiam, kipanpih thei ding hiam cih a thei nuam om leh, thu in ah ken na gen sawn thei ning in kei tungah zong hong zasak le cin a tuam in ah kiho leng maw. Hih pen ZIUSA talk show thu hi kei in mimal khat, personal a baw cin hi maw. Mimal ngaihsutna le tua thapiakna lam in ah hong sansak un. In tua bang teng i dinmun hi in ah, a thupi ah, ei ci tawm mahmah, Kawlpi khuadung ahi zongin, Zanggam ahi zongin, Tedim Tonzang ahi zongin, Zomi a kicite sungah, Yangon Mandalay te sungah maw, i lunggulh ahi khatna ah galkap kumpi kihemkhia a zung panin kilokkhia ding. A cik a cik a galkapte in thuneihna buluah den kei cih zia le tong om nawn loh nading cihte mah 2008 constitution an phiat dingin, federal pyidaungsu mata a kilamzawh nadingin ah, gam kivaipuak zia a thak phut ding, Zogam leitang ngah kik mateng kalsuan ding cih ngimna khat nei-in tua tungtawnin i mapanna a kibat kei leh i kibatpih lohna ciang tawh kitelsiamin mata a democratic value taktak en ni ci leng bel galkap ki-ukna a deihte bang zong amau in ei democratic rule, democracy dan a deih theih nadingah a campaign ding le i zot ding pen i tavuan bek hi in, amau galkap kumpi a deihna uh a hang le amau pen gal a neih kei pah, ko bawl kei pah ding bel a taktak hi khol lo hi. In ahi zongin tu lian laitakin Kawlgam tangthu en lehang, a cik a cik a khang a khang in ah galkapte thuman lohna diktat lohna pen kisim thei nawn lo zah dong dingin tam lua ta ahih manin ah, democratic value zong hi nawn kei, amau i thuman lohna uang lua ta ahih manin mipi khempeuh in bangbang hileh democracy lamah kalsuan ni cih mata in tua lamah a kihanthawn zaw hi cih, Kawlgam a om political science siamte in ah hong gen cianna tua hong gen sawn hi ning ei. Hai le lungdam ei. Tuni Zomi Innkuan USA thu ei di pu in hong gen teng mata in maban kalsuannate, thutak tawh kalsuanna le tangkona hi in ah tua lo Kawlgam thu ahi zongin Zogam thu ahi zongin, hih galkap kumpi thuneihna luahna thu le US kumpi thute pen ko a gente i mimal sandan ngaihsutna hi. ZIUS media le ZIUS talk show sandan cih bang zong hi tuan lo. Bek tham loin Zomi Innkuan USA i sandan cih bang zong hi tuan lo hi cih tua a nunung pen ah ngeina mah bangin tua hong pulak ning in. And kuamah peuh hih COVID natna panin ah nungta Pasian in hong dal hen la, hong kem hen la, galkap ki-ukna panin ah manlangtakin a suakta in sisan naisan luang loin, Zogam Zomi, Zogam Zolei ngah in ah mataw Zomite in suahtakna a ngah nading, Kawlgam ah kilemna, daina le thuman thutakin gualzawhna a nei nadingin nungta Pasian tungah thu ngen hang cih tua teng tawh na vekpi tungah lungdam, a ngen khempeuh, thang pia lai ding khempeuh nakpi takin lungdam, thukimpih lo ang a omte mataw na thugente man kei a ci zongin a thukim lote zong hih lam bangin ah hong respect un. We appreciate your opinion mate. Na kuamah peuh mailam hun ah hih ci bang holim toto zel ding hi hang. Cing bai khang ning ei, lungdam ing ei. Ka seppih Pu Suanpi ei zong, Pu Dong No, tanupi pa Pu Joseph, amaute tungah zong lungdam ing cih tua teng hi a no. Lungdam ei le guai, mangpha.